Chichaonga, karimba fini chichaonga, karimba yɛli. Mali bipuɣimbila yilli. O ku tumdi tuumbil ni ni tum tuun shɛli gaafara. A na ʒi ka tari ba? Nyam bia tuma, ka o chɛ ka ankɔranim maa ni saɣiri maa ku sum o bi kolli, ka ŋmani daɣiri ʒiya o baa ni. Ŋ-ŋɔ maa zaa ka nir yɛra ka di ŋmanila a niŋd o la biɛm, ka di ŋmanila a niŋd o la biɛm, domin ka zaɣ birisi n-niŋ o. Kaman yi kul chaŋ shɛli polo, ŋun ku tooi n-niŋ zalima a ba o baa ni. Yɛla biɛri puuni. A nya n yɛri katari so maa, o lab o ni yi shɛli na. Katari lab o ni yi shɛli na. Maa n bɔri shɛm maa, pupoo ŋ-ŋɔ a yubu maa di pa niŋya. Kaman wula o lab o ni yi shɛli na? Ŋuni wuhi o ni yi shɛli na ka o ti labi? N yɛram ya, ya katari lab o ba ni o ma sani. O mi la o ba ni o ma sani? Mi ka m bɔhigu m-bala. Katari lab o ba ni o ma sani ka di nyɛla a kɔbili ni. Mani ŋɔ kɔbili. Nyini ŋɔ kɔbili ni. Wula zuɣu? Domin zuŋɔ a yɛliya ni dee a dɔɣiya ka di a ni dɔɣi maa bipuɣimbila m-bala. Ɛɛn, a ni dɔɣi maa bipuɣimbila m-bala. To wum paɣa n-di nyɛli ni bia maa ni be ti nuu ni ŋɔ maa, di di nyɛla aliheri zaŋ ti nyini ŋɔ. Zuŋɔ ka a zaŋ o lɛbi a nyini ti a yili ŋɔ. A ni zaŋ o lɛbi a nyini ti a yili ŋɔ, o ku lahi tooi chaŋ shikuru. Di pa ni o chaŋla shikuru maa nti gbihira, naɣila o chaŋla shikuru maa nti kuna n-kuhiri kunna ka di nyɛla bia ŋun chaŋ shikuru maa nti kunna ka tabila dundoli kuhira ka di nyɛla nyini ŋɔ a kɔbili ni o ti ku kpɛna zuɣu. A ni taari shɛm maa yaa, taari yoli m-bala, bipuɣimbila m-bala maa. M tu di tu niŋ gumsi o ka o ti be shɛli ka bɛ teegi m min a yɛla. N yi kuli bi gumsir o ka yɛn chɛ o bee ka chɛ a ka a ni yɛn yɛri yɛtɔɣ shɛŋa maa zuɣu ka chɛ bia maa ka o sa ti kuli doo yili ka ti be o wula. M-bo. Ka bɛ ti be o wula. Man lee bɔr o maa. A bi bɔr o, ʒiri ka a ŋma, a bi bɔr o. M bi bɔr o. A bi bɔr o. Ka daa ka ta ti ti yɛn zaŋ o mi duɣi ŋubi. Ti ti yɛn duɣi o mi ŋubi. Man bi yɛn deei o. Ka ŋɔya, di yɛrimi ti ta, di yɛrimi, di yɛrimi n-gahiri a nuhi. Lala ka wuhir a maa, di yɛrimi n-gahiri a nuhi yili ŋɔ. Baŋ ni man su yili ŋɔ ka zaŋ a na yili ŋɔ maa, chɛ ka n yɛl a lala. Ni ti wahala a ni daa kuna yili ŋɔ, a ni daa kuna yili ŋɔ, a daa mi de, de, de Ankara soli. Shege, ka ka ʒi wahala n-chaŋ Maka n-kuna a nuhi, a na, a daa lan ma ka chɛ a shini. Ka nyin ko nyɛ paɣa, m bo nyin ko nyɛ paɣa. Nyɛ nyin ko nyɛ paɣa. Toli maa nyɛla ka a nya ka o yɛn ŋmɛrila dapaɣa n-nyɛ binshɛɣu din yɛn niŋ. Wula ka o ka laa bia maa ŋun ŋɔ nyin ni yɛn yɛl o, nyin ni bɔri ni a yɛl o m-paagi a nyina zuɣu daɣiri kaman ku tooi yɛl a bahi maŋa. N ŋmɛ a zuŋɔ, n ŋmɛ a biɛɣuni. Naawuni bɔhi ti ma, Naawuni bo chani, Naawuni chani zalla kudura na. M mina m-bala yili ŋɔ. Naawuni bɔhi ti ma. M mina m-bala yili ŋɔ. Maa ni shee da bɔɣirili nyɛ a yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Tichaonga, karimba fini tichaonga, karimba yɛli tichaonga, karimba fini tichaonga. Daa tuwa nima. Labimiya ŋ-ŋɔha maa ti koli. To ŋunkam zaa bi koli ni a dalichi o ma pani. Daa tuwa nima. Teacher onga, karamba fini teacher onga, karamba yeli teacher onga, karamba fini teacher onga. Teacher no certificate, obi chaŋ shikuru ka na college. Teacher onga, a nyɛ ŋɔ ŋun na mi nyɛ yɛlli ŋɔ. A yɛn bi chaŋ shikuru ka yɛn wuhi shikuru bihi. A nyɛ ŋɔ bo ka yɛn wuhi ba. Teacher onga, ninvuɣ yoli m. Oh, morning, morning, morning. Sir, please, I'm looking for the headmaster. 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 Yes. To a nyɛ o karachi. Tin yɛri yɛltɔɣa shɛli maa m-bala. Ku yili shikuru gbaliŋ ŋɔ zaa. Naawuni zuɣu biɛɣu yi neei headmaster o bi yɛn daŋna. Man kɔŋko chichanima maa bi bi daŋ. Man yɛn daŋna n-ti yuli bihi ŋɔ. Nyama a nya n kpaŋmaŋa boo? Ka bɛ koli neei shikuru ŋɔ zaa ka o do yiŋa. To a nya ti ni yɛr o yɛltɔɣa shɛŋa, a nya o karim ka a ti ka a ti boor o. Please, please. I can't understand the language you are speaking. Eh? Can you speak English? English? Yes. Oh, I'm speak English, correct one. Okay, thank you. Eh? Are you not a teacher? Eh? Are you not a teacher? Teacher. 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 Yes, sir. So why can't you speak English? Eh? I said I'm looking for your head, the headmaster. Headmaster. Yo, ona wakana, ona wakana. Ona wakana. Don't want not to chambo. No, no, no. Listen, what's your name? Hmm? Your name? Your name? Yes. Oh, can it? Can it? I am NG. I'm here to help the school. Madam. I want to confirm some documents. Some documents in the school. But Dora. A good mama. Please, I want the headmaster of the school. Madam, what's your name? I am NGO and I'm here to help the school. I want to confirm some documents in the school before I can do my work. Yeah, you may talk my example. Document NGO. Ula. What is it saying? Kai. La nya. Ula. Bueno. Yaman kunya madan shukuru bin sha'anin yin yelin ma. Silmi silko yara ma Allah suro mi man pun lafsan dane. Eh. Wula silmi si kadin kan lafsuro ma. Eh. Duku ci amina zabti. Wula. Ni bombo. Ka men won zabi. Nyini. Ka pun za ko ka ti jiya sa to yelo. Wa mo man yelmi nyongo ko bang min nyongo ka ti bola ma. A chimsa ni ma bo ka mi shukuru wani. Le ko pa fili ka wuhuri yila bo ka mi. Ba zaŋ ninkpara maa niŋ ka kɔkɔ a naansi maa. A tina ma yɛn fiɛbi a mi. O tinima ka a yɛn fiɛbi a mi. Yaa mi labi bi fiɛbiri la madam. Chimsa nimaani certificate bɔ ka a mali. E ma viɛnyɛla a daa kana ma mi A nim ka a daa ku va m-pali a gbana ni zaŋ kana. Ka F A kpee nyɛ F. N zaŋ ma n gbana wuhi a ka a yɛli ka so n-yɛn yɛli. Ai, na wula la wula, ai la papa. Ai, wula. Ne na wula. A bi mi ni paɣaba kpɛbu shɛm. Oh. Ka suli yɛltɔɣa maa. A yɛn chaŋ shikuru ka ʒi dabba baanjira ka ʒi kpɛɣu. Chɛm ka dabba kpɛrila taŋa. Ŋuna maɣam. Oh. Zuŋɔ a nimbila yɛn nyɛ a bi nyɛ bimbi. A nyɛ ŋɔ ŋun na mi nyɛ yɛlli ŋɔ a yɛn bi chaŋ shikuru ka yɛn wuhi shikuru bihi a nyɛ ŋɔ bo ka yɛn wuhi ba ticha ɔŋga ninvuɣ yoli m balibu kam a be dinni karimba yi Eh, nyama, pastor ba eh, timma takara ya. Timma takara. Ka chɛ ni ʒima di bi mahima. Eh, n kpɛ yina ti bo laɣafu taa ya. Eh, ʒiya ka n waɣa man ka kara. Eh, yini zom zom ka n gari ni wula. Ai, an kana maa a zaŋ la suɣuli baanjira maa palimi ka n ʒiya maa. Di niŋla bo? Di palimi asipoli ŋɔ ka yi daŋ ku kpɛ n-ti be baanjira ni. Hoo jiri ja. Ka wula puuli bala maa? Wai! Di ti mali ka Di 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 mi pali a ŋuna di bi mali ma zaa. Dom wai. Ka wula ki kana ti ʒiya la? Bo. A yi zaa maa. Di di bɔhi ma a nyuri pusi ka yɛn bɔhi ma la. Bɔ so ka yɛn bɔhi ma la. Bɔhi la ŋun zaya ŋɔ. Gbuni ka bireeki. Ka misina Bɔ di ka bireeki a to nyɛma. So nɛma ka a yɛma. A kai. A ka ka cham ka di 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 chɛ ka bin pali ka ti bu tam sambani ŋɔ. Baŋ suɣili ni mani. Ehe ŋuni. Baanjira maa palimi di chaŋ ti za ti nyɛ nyini nyɛ tab kpe. Ehe. A ni luhi ma ka. Ka n waya a miri n bɛ ma shɛm ka n A kana. ni lihiri ma maa so mi ka yaa ka mali tim. Baŋ la. Ka ti yɛri ma ka a nina gati la ka gafara n yɛba. A nyɛma bari le ku bɛ baanjira maa ni ka bi yɛri ka bi ʒi ka dabiya maa. Nyɛma mi ni wun daba bɛ sambani ŋɔ ka baanjira kparimi saɣinsi ni ka bi ʒiya guliya. Yimbiya ni bi jɛrilim. Ye ku shɛkɛ de lee nyɛla. Eh? Yo zaa ka n di sin chɛba ka di kpibi n gbiri ka kana ti ʒe kpɛŋ ŋɔ guliya. Ti bɛ duu maa ni wula. To Naawuni yɛn bɔhiya ti ti gba. Ehe. Yi tom yo samli. Ko Naawuni zuɣu. Afa ni ŋuna tɛha dina mahi nyini bɛ o. Man bila nyuri ka ʒiya maa Naawuni n yaa ni ni nyuri Naawuni bɔ. Ko Naawuni. Eh, n waya n piriba a ka kura ba ke. Ka wula ba? A ka kura ba ke. Di niŋ la zaɣ kurili n nya. Ko yaa ni Wa. Naawuni kum ni kpaŋ kam ka ti baaga ŋɔ. A nyɛma yim yɛna. Jam a ku kpɛ ti nya. Nyɛma. Zom ka n gabi kpɛm. Maa n chɛmi ti nyɛ so zaɣim maa n Ka chɛmi wula ti nyɛ ka wula ni ti shɛm maa. Nyɛma. Yɛtɔɣa bom ti shɛm maa. Fɔbsim ha nya. So lan tooi naa ka dabiya vuhi jɛlinsi. A yaa mi nyɛ ŋɔ chɛni niŋ ka ŋmɛli nyee maa. Ka di kpi. Dozo wula. Ma ni kpɛm ti nyɛ nya. Wula ma ni lihi baanjira maa nyɛ nya ninvuɣ so ŋun lihi wula. Yɛtɔɣa bom ti shɛm maa. Ma ni ma ni nyɛ nya. Maa ni chaŋ mɔɣuni. An chaŋ ya. Ni chaŋ mɔɣuni. Mɔɣu maa polo waɣimi. N ba gati. Wai. Naawuni zuɣu. A ba yino ka ba gati. N ba kala. Ya ka barika. N ba kala ba. Naawuni so ka baanjira maa ni. So bi niŋ o. Naawuni so ka baanjira maa ni. So ka baanjira maa ni. So kani. So ka baanjira ŋɔ ni. A nyɛ chichi ŋɔ maa o ku niŋ a barika. O ti chɛ ka. Ha nyini kamna nyini kamna. So ka di puni ka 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 zoma niŋ ma firimiisa hali ka n ti n nyɛ bi shɛli ni nyɛ ŋɔ tatibo n di vi shɛli ni vi ni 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 di ŋɔ eh ami ami jija wanga maa n po Naawuni zuɣu niri doo yɛltɔɣa a ni di vi wo ŋɔ di ninsal yɛli wo n ku chaŋ maa ninkurigu to furiŋ ni ni daayi daayi M ba zinzim bari maa ni yi wula tuuliri ti kuuma. A malila bara ŋɔ nyɛ laari ka bo ka a lahi bɔra. A malila bara la n-nyɛ arzichi. M ba zinzim. Amin mpa atika Isa yila bara malibuna Ka di che wula ki zabiri shishe su Teacher onga Karamba fini teacher onga Karamba yali teacher onga Karamba fini teacher onga Teacher no certificate teacher onga Karamba fini teacher onga Karamba yali teacher onga Karamba fini teacher onga Teacher no certificate Biba pur kala yobu yalana An nyɛla kpee n-garigi biɛhigu puuni. ربنا وارزقنا وارزقنا ورفعنا في سبيل الله ورسوله في سبيل الله Barmani yi wula tuulir ti kuuma A malila bara ŋɔ nyɛ laari ka bo ka la bɔra A malila bara la n-nyɛ ariziki M ba sinsim amin m pa atika Isa yila bara malibuna ka di che wula ki zabiri shishe su Teacher onga karamba Nyini be daa ŋɔ ni chani dindi maa boo? Ka na nyaŋ lan yɛla. Ka a nabi nyaŋ a yɛli maa, n bɔri ni a baŋ a ni ku chani dindi daa ŋɔ maa, yɛm paɣa ni chaŋ maa, yaa di chɛ ka o kuna ka ti taɣi daashee ka a lan kana nimaani, a wumya? Man buriya yɛm bi nyaŋ lan yɛla. Yaa n bi nyaŋ a yɛli maa, to m paɣa yi kuna ka ti taɣi daashee ka a kana nimaani, bɛ nya ti mini a ya ŋɔ. Wato a paɣa Bɛ gom. nya ti mina. A paɣa goya bee? O gom maa n-gum a zuɣu n-taɣi ka a kpɛna daa ŋɔ ni maa. Ba o paɣa maa dira laɣinsi. Ya hani, tabarikala. Ba je je nuwa, je nuwa. Nyamala. A yɛltɔɣa yoli ka a yɛn yɛli ma la, a yɛltɔɣa yoli. A paɣaba dira laɣinsi. Nyama, nyama mira, mira. Ni ne jate. Ka be ka be ka ne jate ba. Wuni m-bala. Mira. A pa man bun buwa pa die. A fa jɛŋ Ka ti ni puhiri o. Man bun buwa ye yi bu kpa dan kɔrɔ ma. Gomi. Ka ka ka. Man yɛla mi yaa, yoori yaa di chɛ ka o kuna ka ti taɣi daashee ka a napɔŋ ka di lan noli nimaani ka paai bɛ nya ti mini a ya ŋɔ laa A ka man paɣa ka yɛra. bara laɣinsi. Di gba naan niŋdi maa yaa. Ka ŋun mali bara laɣinsi, ŋun mali li mi. To chaɣi ti Ŋun niŋ, mali li mi. chaɣi ti niŋ. I ku niŋ, i ku niŋ. To chɛ ka yi na kana O ti kuna taɣi. sɛ kam na. Najat! Najat! Nyaŋ. Nyama, n chaŋ ti maa fi shɛŋa maa a ku lihi ŋɔ ŋa nyɛ so a ni zaŋ zali dali ka ti ba piri kala yo yalana. Sinzim. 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 Marta. Da wula. Ya lafiya. To. Yi yili ŋɔ chicha wanga wabiya. Ai wa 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 ya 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 ko jango ma. O ya. To no ya. Na wula ka. Chapsila ma no dura boda. Wa yiya biyo. Eh. Eh, mi bi nyo ni ʒi tɔbu shɛli maa na ka n yi bi nyo ka n nyɛ ya. Naawuni zuɣu di bi chihiri ya ŋmɛbu. Wa ka yo an wa ya. Wa tɔbu ka n zaŋ kpɛna yili ŋɔ n mi bi nyo tɔbu maa di bi chihiri ya ŋmɛbu. Eh, nyɛ sinzim ŋun ʒiya ŋɔ n daa kana n ti paaga ni a paŋ ma liɣiri ka n ti mali n yɛla a daa ti ma. Tabarakallah. N a daa ti ma bɔhigu ka n bɔhi. Tabarakallah. Ka n daa bi ti ma li zaŋ ni zuŋɔ a mi lahi nyɛ ma a yili ŋɔ. Ka m mi lan ti a yɛla ni. N yɛli yɛtɔɣa m bi bɔri vuri. Doli din nyɛ ma kpɛma di bi chihiri ma biri ŋmɛbu. Nyin daa zaŋ a noo ni lihiri ka su o noli ŋɔ n-yɛl o noo di tima lala Wa ka yo pa n pa mra di di yo bara ma. Nu la ka ka ni yo an ti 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 tu tu ba lu ta gani la. Ka n na poya nuu gba ni na yɛri ba man na yɛrimi. A ku bɛ yiŋɔ n zo m maani a bara n nyɛla a liɣiri ku yɛli ma wuhi ma ŋuni ka a mi ku zaŋ a liɣiri niŋ aliheri yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. A zaŋ mali ti yili ŋɔ. Bɛ toori labiri saabuwa mɔɣili ŋɔ ni ka yihiri dee naa dini n-chani ti tiri o ka shɛba gbahiri zahim mɔɣili maa ni ka yihiri nayi dini n-chani ti tiri ba. Yɛli ma a ni ku zom hali ni zuŋɔ ŋɔ a ni mali bara n-nyɛ laɣ shɛli a mi n piiri puni shiiri nti ti tiŋ na ka bɛ ti yɛri ma ŋun ʒiya ŋɔ a mi ti ma. A kɔbili n-nyɛ chicha waŋga ni be yili ŋɔ doomi nyɛ n-chɛ o hali be yili ŋɔ hali ti tumdi ma shiijɛnta ka shɛli wan tum ma ŋɔ maa. To di zuɣu yɛn chɛmi ka a baŋ yaa a yi zom ka ka yɛm a bɔrila nɛma ban nina ne ka bɛ mali hankali na ko ka bɛ ti wahi hankali m-pahi. Kala yo. Ehe a daa mali shaawara wanga wurana ku kpe yili ŋɔ na. Kala yo. Wala a yi ŋɔ to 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 moya bo ko na. Ŋuni? Ŋuna. Di kuya gba la. N ti kuya la ka kuya wula. A ka yɛlimaŋli ni a bɔhi ma ni bo ka o niŋ ma. Di ni tuhi ka o bɛni mi. Ŋun mi maa yɛli bɛni ŋuni ka n diɛm boli na ka o ti yɛli ŋun niŋ ma yɛltɔɣa shɛli. Ka a yɛn liri ti m bee? Bo ka n Eh, yaɣa ka bɔɣa ni. Yi yaɣila liribu. Ka yɛn liri niriba ka ka Eh, nyini, nyini, yi yaɣila liribu. A daliri. Ka n ku tooi liriya mi. Bɔɣa ni. N daliri nya kam na. N daliri nyɛ shɛli maa. Cham na. A cham ni maa ni, a paɣa maa ka n ŋme maa. A paɣa maa ka n ŋme maa. Chima ka bo a yɛn niŋ. She. Ŋuni bala. Oi, nyini. Nyama bɛ kara. N daari n bua ka di bi. Ba, n bɛ kara. N daari n bua ka ka di bi saɣa. N bɛ kara. N daari n bua. I chɛ ka n ku zo mili. N ku zo mili bahi ya yiŋɔ. Gayi maa nyɛ ŋun nyɛ ŋun ba. Nyini. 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 Gayi ŋun ba ŋun. Gaba. Chɛ ka n ku shege. Shege mini o zo m-pahi shege. Nyini. Yi bi ku so maa mi ni. Ko Naawuni zo o ni tuma tuun shɛli o. Eh, nyini. Kamna. Wai a guun yi bi tahi a luhi kpe. Naawuni ŋun bɔhim ma. Mirina kpe. Yi ku samdi ya ŋɔ mini niŋya yin je shɛli. Yi chaŋ ti zaŋ shia yɛna n-niŋ yi yili o ka biɛɣu neei o ku tooi wuhi shikuru. Shia shia je shɛli kaman ka o beni na. Kamna. Kamna kpe. Biɛla kam bunya maa yi niŋ yi mini o ni bunya pam dundɔŋ ŋɔ ni. A to guma taba. Ni a to guma taba. To maa maa ni n nyɛ ma kpe n nyɛ ma kpe. Man ŋɔ man zaa tooni ŋɔ a niŋ ni bia ka baŋ shɛli. Nyini nyini de di damdi tiŋa de fo maa noli a dumma yɛtɔɣa shɛli maa a bɔhimi ka bi yaa ni n daa mi zaŋ niŋ a yab doo bee a yab paɣa o ka daa nyɛ ma la yi ku yoli a ku nyɛ ma la yoli niŋ o bee bi wuhi mi ni a niŋ ma la wanga a nyaa zaŋ yɛtɔɣa shɛm maa a bia maa sɔhila n sa tiba maas ka o sabi ka bi paasi kaman paasi o ni sabi paasi o ŋɔ maa Naawuni zuɣu n gba kpaŋ maŋ nimaani a nyaa zaŋ yɛtɔɣa shɛli niŋ o maa man bɔri ni daa baŋ yaa nyini nyɛ sisim yɛlimi chicha wanga yaa ni n bɔri ni o baŋ ni wan tum ma yɛtɔɣa shɛli asiba maa a yi sipaasi ku tooi tum ma lala tɔ biri ti yɛri wanga a baŋ la yo sipaasi di ku tooi niŋ man lala biri ti yɛri wanga. A baŋ la yo, wula ka n kana baanjira ka nyini ŋɔ n ti ʒe baanjira maa dee sambani ni ka n yɛn je ka a yɛli ma ni di payimi ni n chaŋ a gba kpe dee line n ʒi sambani maa ni maa ka n zali sambani maa ashee so ka baanjira maa baanjiri kuŋ n nyɛli bɛ bɔri ni n nyɛla bia ni ŋɔ guri Naawuni ka n zaŋ ma wahi n kahim n nyiri bɔ noli n kahim ti je Naawuni di ti nyimi ka n nya bia ŋɔ vi ka n yɛli pola maa ka diri chaba Kuy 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 Wai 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 Kai kai ba kai shege mi tahi waɣiri luhi ka buri wa bɔ ka a lara Nawula. Ehe bɔ ka a lara Eh, nawula. bɔ ka a lara Nyama n zɔri azifa n jafiri. Ai man ka a zɔri vi N jafiri. Ai ai Nawula. nyini Chicha lɔhimi bee wula. Chicha ŋuni Nyini. Chicha ŋuni chicha ŋuni Nyama. Chicha ŋuni ehe chicha ŋuni luhi Nawula. Yibaani. Mbo. Nyini Mbo. Nyati nyati. Kuma. Waya. Wai. Abiya. Ba ba. Brimba. Kare. Doo bi lura see woma Kai ba. Doo bi lura see woma Kai brimba. Brimba. See woma Kai. Jaba jaba naawuni ni tɔha jaba Katari. Wula. Wula ka a bi dira ka ʒiya niŋdi ŋɔ? Sani. N ku tooi di. N mi ku tooi nyu. N tɛha ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, n lee yɛra di lɛbila gɔhi n-kuhiri ma. Di ŋmanila goo n-ʒe n lɔŋ ni n ku tooi di sani. Ka tari paɣa n-suɣili o. Bɔ n-lee ku muɣisi a? Bee a bɔri ni kaman biɛɣu ku neegi m mini a ka ti ku yɛn be yili ŋɔ ka a kuhira ka n kuhira bɔ? Yɛli ma din muɣisi a. Man yɛla a ni ku paai na yili ŋɔ maa ŋuna binshɛɣukam ni nyɛ dooshee a wumda. Paɣa n-suɣili o, bulee kani. A ni tooi teegi ni m mini a daa ti ʒi shikuru ni ka chichaŋga kana ti yɛli ti ni ti yiɣisi kpe kilaasi. Ka dahin shɛli ti ni daa mali fiisi la yɛtɔɣa la wolisiri la. Dindali o daa bɔhi ma ni pula niŋ ma ka n kuhira ka n tɔɣisi o ka o yɛli ma ni yuŋ ŋɔ ni man kana ka o ti ma laɣiri maa ka n zaŋ na ti yo. Ka tari a daa chaŋla chichaŋga yiŋa? Ka lala daa chaŋmi. N daa chaŋya m mi dihi tabili ni ti ʒi saha shɛli ŋɔ m malila puli. Ka tari, Yɛli ma ni a diɛm ma maa, di yɛrila. Di yɛlimaŋli zaa ka n yɛl a maa, ka ʒiri ka ŋma maa. Ti lahi niŋ bibihi pam. Ti pɔri pam ni yɛlli ŋɔ maa di pun yɛn kana ti paai ti paɣa n-suhigi yɛli ma ni a diɛmdi ma maa. Yɛlimaŋli zaa ka n yɛl a maa, n di dabili saha ŋɔ lala n-nyɛ li. N nya ti ʒi saha shɛli ŋɔ. Mani bi mi n laamba ka nya m ma picha amaa n na ʒi o nini ni nini ka yɛlli ŋɔ lee m-paai maa. Ya ka yɛn zaŋ li je? Fam ka wum. N waya. Maa mi ni ti bɔri ni ti biɛhigu chaŋ tooni pam. Ti ni na be saha shɛli ŋɔ maa di bi tu ni biɛhigu ŋ-ŋɔ maa pun yɛn kana ti be ti zuɣu. Ma ni nya ka ti yɛn niŋ shɛm, a nya a ni ku yɛn ni a malila fuu maa? Ɛɛh! A ni di saɣira ti naan yihi li ka tari pahi n suɣilo. Din na bi yi polo ka sokam nya li ŋɔ, di ti yɛn yi polo ka so bi lahi nya. Greet. Good afternoon, sir. Good afternoon. How are you? We are fine, thank you, sir. Very good. Eh, di niŋ nyaɣisim pam. Din niŋ ka zuŋɔ asambili shɛli ti zani ka hɛrimasa yaa kani ŋɔ maa. Man bɔri ni n yɛli ya binshɛɣu yi nya shikuru ŋɔ ni, mani, man bi zɔri so. M bi niŋ wula? Thank you. So ka shikuru ŋɔ ni kaman zɔro. Man bɔri ni n yɛli ya, yini n zaɣ bibihi ŋɔ maa yi na pɔri pɔri pam. To amaa yin chani doli dagɔra la n wumdi zaa. Yi mi gba zaɣ bibihi ŋɔ maa Yi gba chani doli pa gɔra. Di yɛn wumya mi man ni yiɣisina hali di pa ni daa bom paɣa ŋɔ kaman baŋ paɣa ni nya binshɛɣu keeni nti na pɔri pɔri n-ŋɔ ka pun baŋ paɣaba fiila dibu. Yi na pɔri pɔri pam. Nyin daadam bee nyin bia ka a yiɣisina ka zaŋ gbini zoog a maŋa, tɔ a yɛn labila nyaaŋa. Ka a yiɣisina n-na pɔra ti yɛn pɔri shɛm ŋɔ ka pun mi gbini, tɔ yɛn labi nyaaŋa. Yɛn bahila yoli. Yi nya mani, man pun yɛliya, so yi ku tooi yɛliya, man ni yɛliya. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Gbini ŋun ka a yi n-nyɛ cheche ka a bali ka tuhi polinsi soli, di saha di nyɛla talaata dali n-nyɛ li, a ni tooi tari bihi yɛra. Ɛhɛn, kaman ni niŋ sitaai shɛli wuhiya ŋɔ maa. Ti booni li mi acrobatics. Yɛliya acrobatics. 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 Say my name. Say my name. Go home. Bye bye. Bye bye yo. Wei chamiya, kuliya. Ah. Malimaŋ yili laati la zuɣu ka n kɔhila ŋɔ. Di tu ni yi lɛbigi ka di niŋ domini bɛ tiri ma pressure pam ni polo. Maa mi nimaani ti daa nyɛ vote pam. Dinzuɣu di chaɣili la vote maa bahi yoli. Di yi pala a ni labisi ti party maa nyaaŋa. Ɛɛh n ni labi kɔhira. Hello? Ah. N yɛri a mi, yaa yihi motokia bin pia ka a zaŋ chaŋ ti ti bipola maa. Nyɛ maŋmaŋ mi ni bipola maa n-nyɛ ti, dinzuɣu m bi bɔri binshɛɣu din damdi ba. Kpaŋ maa maŋa, a yi paai n kɔɔli maa. Wai, Ismail si ʒini, ʒini maa ʒɛmina ka bi. Ban fa bɛ wula. Alaafee bɛni. Honorable, honorable, honorable. N ku wummi ni a paana yaa ka yi yɛn di chɛɣu n dolisi na n-ti li di m puhi. Sɔŋa ka n sa wum ni a kuna. M mi bi doli lala a ni ti di zarigi. Eee Dagbamba mi yɛn ni ŋun zo zarigi bee ŋun zo zarigi ka zarigi dira. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Asibaasi ŋɔ ka n kuli paana. Wa! Na sochilisi. Naam. Na. To. Honorable. To. Eee Dagbamba mi yɛla ti nyɛ bo baɣili ka yɛli baɣili ti ho na daa. Eee n da pali n kuli shikuru fiisi n kuli kana n ti kuli vuli n zuɣu kiri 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 n zaɣisi li bahi. To ka m mi bi mi ni yɛn niŋ shɛm ka ya yɛ di n yi di n kpɛra n ti paagi a ni na kuna ŋɔ nyini ni baŋ a yɛn zaŋ li niŋ vo shɛli ni n tima yaa n baŋ a ni yɛn niŋ shɛm n-nyɛ shikuru fiisi maa tima ka n chaŋ ti yo ka nyɛ gom bihi din ku tahi ma na m-bala. Honorable, honorable, honorable. Wa, chicha, chicha. Chicha, chicha. O chicha, chicha. Amar habi. Ami, ami, ami. Oi, chicha, chicha. Honorable na andi suhunu. Ko jirja. Andi suhunu. Oi. Teacher. Honorable. Teacher. Bo ka afa ŋɔ bɔri yili ŋɔ? Oh. O kuli zaŋ li di o yɛn muɣisirili kana. Di puuni ka ti kuli be ka a di a kpɛna ŋɔ. Honorable. A bi baŋ o yɔɣu. A nya ŋun ʒiya ŋɔ, n daa bi yɛl a ya ti sa ti tuuta yili shɛli guli nyaŋa n-neei biɛɣu ka bɛ sibigi kabisinkabisi. Afa ŋɔ yiŋ n-daa be. Kpambili yili, kpambili, kpambili paati, di kpambi maa n-kuli ʒiya maa. Pɔi Naawuni zuɣu ʒiri ka o ŋma. Naawuni ʒiri ʒiri ka o ŋma man bɛ mi kpambili ba lee di paati Naawuni zuɣu. Afa ŋɔ ŋuni n-ka n-daa lan yɛla o chɛhi ti paati maa takaranim yaɣi o yiŋ sambani ni. Ʒiri la ni nyɛ o, o ŋmali ʒiri o nobili. Nyama, m po m ba, m po, m po n-yab zapalɛɣu, m po, m po, m po n-yab duunga, n-yab kpaŋmaŋ zaa, m yab kpaŋmaŋa, m po o nobili ʒiri ka o ŋma. Afa, isi yi. Am am o na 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 ŋmɛhi ka paɣa libiga. Eh, nyaŋ yi mini yili ŋɔ. O no paɣa suɣulo shiri ka o ŋmani paŋa. Naa yi maa bi wumda. A yi bi yi ni boli bidibisi ka bɛ kana zaŋ a yihi. O no shiri ka o ŋma. Yi mini yili ŋɔ. O ŋmali ʒiri. Naa yim ʒili ŋɔ laa ka o yɛli a maa. Chama. A nya ti ni paati ŋɔ, ti ni bi sɔŋdi yili ŋɔ o, ti ni sɔŋdila ban be ti paati puuni. Achiika. A ka ti ni paati ŋɔ ti ni oi. O na bi shee suɣulo. A bi chaŋ duuguuti ni, o na bi ni sahi duuguuti bahi a zuɣu sambani maa ka o tim a. Bihi maa ni zaŋ o yihi. O na bi. Chicha chicha. O na bi. Chicha chicha. Do viɛlli. O na bi. Wa. Wa ni bia. O na bi. O na bi. Chicha. O na bi. Di yaa niŋ dabisa. Man daa kana dee bakɔi din bala maa, naa yaa kpuɣila napɔŋ yi Ghana. Mɛ o bambɔŋɔnima bɛ bi ʒiinda. Kaman ti sala labina sɔhi maa, n shee dee ni yi chaŋla ya polo tiŋ maa yuli a bi sa boli li ka n tam di yuli. To di nyɛ ni yɛliya dee zuŋɔ shikuru kani. Ya na kpuɣi napɔŋ kpɛna ti puha, ka n kpɛna n kpahila duu ka bɛ yɛli ni dee naa bia n-nyari saa mi luɣ shɛli maa. Mɛ din ŋɔ chɛ a ni kul kpɛna ŋ-ŋme o nabili ni puhi o. Oi, chicha, chicha. Oi, o nabili. Chicha, ka a ni daa yɛli ni a bɔri chicha tuma maa ka di zaŋdi ti a maa, di, di, di lu n-zahim be bo? Oo, oi, o nabili, o nabili. Laabira tam ŋuna. Naam. O nabili, chicha tuma maa. A yi chaŋ ya ŋɔ shikuru maa nti bɔhi, bɛ yɛn yɛl a yɛlimaŋa, bɛn yɛl a ni chichanim maa zaa ni n-kpee kani. Wa! Wuhibu maa, n ku wuhimi ka bɛ mini maŋ nini ka di ti tiɣi ma. Sokam pa bɔrila n yɛlli shikuru maa ni. O na baa maa yɛli yi ni naɣ nyɛ m muɣisigu. Tɔ! To di yaha, ee, o na bi. N yɛli muɣisirili maa pala shɛli. N lihirila n tab maa mini ban wuhiri maa zaa. Yɛlimaŋli tuma ŋɔ maa mi ka nyini n-daa zaŋ ma ti n-ti kuli niŋ din ni ni a yaa. To n tab maa mi zaa goli yi kpi, bɛ yɛn chaŋla banki ni nti deei bɛ yɔri. A nya? Amaa goli yi kpi, man ku tooi chaŋ banki ni shee a yili ŋɔ ka n kana nti deei n yɔri. To di ko n-nyɛ n yɛli muɣisirili. To di zuɣu di gba mi di pahila n ka nimaani gba yɛli kana maa n di ŋme kuŋ ti a yaa ka a lihiri ninni ka ti nya din ku yɛn niŋ shɛm ka n goli ku kpi ka n gba ni tooi ku kpe banki ni nti deei liɣiri. Banki ŋɔ ni ka n gba ku bɔri ni n ku kpɛra nti deeri liɣiri. Hal di ʒimi ni a ni yɔri ma shɛli ni kanna yili ŋɔ ka a yɔri ma shɛli maa, a boomi li ka di lee be banki ni ka n chani ti deeri gba di kaman taali. N gba ku bɔri ni n kpɛla banki ni ŋɔ na n yɛli muɣisiri ni ku nyɛ shɛli zaa zaa m-bala. Chicha, ŋɔ na. A taba maa goli kpi a la ka bɛ deeri banki maa ni? Laabirata n-deeri gariti ba ŋuna. To wumma, n yɛn pahila a yɔri maa ka di niŋ miliɔn pia. Goli ku kpi ka a kana yili ŋɔ ti deegi. Ŋɔ na. O na bi Naawuni zuɣu hali a yɛn tima miliɔn kɔŋwa n di bɔri li, to amaa di ku nyɛ kpalan tusaayi gba ka di lee ku do banki ni. N gba ku bɔri ni yaa ni goli kpi ka n gba gɔɣi kpɛla banki ni, man yɛlimuɣisirili ni ku nyɛ shɛli zaa m-bala, ka n gba ku gɔɣi kpe banki ni nti deei. O ka banki ŋɔ ni kpɛbu ka a kuli bɔri? Banki maa ni ka m bɔri ni n kpe. Pɔri pa taali. O na bi be a bi nya n yɛtɔɣa Di ka taali. Ma yi ni ŋuna ti bi diɛmdi ya, man pun yɛla. Lala n-nyɛ li. Kama bipola yi ti mali baŋsim kaman yi mali baŋsim shɛm ŋɔ, Oi! tinim bi diɛmdi ba. Shikuru maa zaa, hali headmaster maa maŋmaŋa, o daa yɛli ma ni ni o nam kuɣu maa ni o yeeli ti ma ka n na zaɣisiri li. Ni zaŋ yaana ti fuɣi ka o ka zaŋ a ʒili. Oi! O na bi naan yi Eh, oi! Oi! Di naan niŋ ma N nyaɣisim. yɛli mi di bi niŋ ti na, m mi bɔri ni n kpɛla duu puuni. To di zuɣu yaa, a ni ʒini biɛla ka bɛ lee niŋ na ka a dee a nyu. Amaa banki maa yɛtɔɣa maa ni yuli di ninni. A wumya? Di ka taali. Zaŋ chaŋ Naawuni be suŋ polo. Di ka Ka a taali. Ɛɛh, di niŋ ma nyaɣisim pam ni bola ka o napɔŋ yina ŋɔ maa. Yɛlimaŋli, a chɛ ka tɛha gbaai ma pam, ka n yi dɔni yuŋ Naawuni zuɣu n kɔŋ la gbihibu. Ka di mi bi yila shɛli ni bɔri binshɛɣu paɣa ni a ku zaŋlimi n-ku wuhi ma ŋ-ŋɔ ka n nyɛli physical one. Din nyɛ din sani n daa be shikuru ni assembly n-diri n shikuru bihi fiila ka a kana nti gari Naawuni zuɣu dindali hali ni zuŋɔ n yi ku ʒiya n lihirila a garibu maa ka a ku do n tooni. To dinzuɣu ka n yɛli ya dee Naawuni zuɣu shee n bo a shee ka n bo a shee ya ŋɔ hali ka Naawuni ti niŋ ma katari ka bi wuhi ma ka n kana ti nya a ŋɔ maa. To dinzuɣu m be n-niŋ a yɛtɔɣ wɔɣila ti ni ku ʒini ŋɔ maa m bɔrimi ni a saɣi ti ma ka n niŋ a amiliya. Mani n-ku be ya ŋɔ shikuru maa ni n-wuhiri ka sokam nini tiɣi ma maa, a ni ku wumdi chicha so yuli ka di yaa ku moli gili ya ŋɔ zaa maa, Naawuni zuɣu mani m-bala. Dinzuɣu lihim yɛtɔɣa maa ninni ka ti nya din yɛn chaŋ shɛm. Nyin dee ku saɣi ti ma. Goli ma yɛn ku deei n yɔri yɛn zaŋ na n-ti gbubi la, ka a mi gba zaa piigi a yɛn pii shɛli ti ma. A nya pumpɔŋɔ nachimbihi shɛba ban ku be sambani ni m-mali ya ŋmari ʒiri maa, binshɛɣu ka bɛ ka kaman ni ʒiya ŋɔ. Goli yi ku kpi, a mi ni di ku be ka wula, a yɔri yɛn kamina. To amaa man ni yɛr a yɛtɔɣ shɛŋa a di wum ti li, naanzuɣu a di baŋ ma. Di zuɣu ka n kana maa, man ku bɔri a mi ni n niŋ a amiliya. A wumya? Man maŋmaŋ baŋya ni di viɛli. To ma ni yɛn bɔhi a shɛm, a ni kanna kpe bɔɣa bana. Eh? Ɛɛn, ka chɛ a ni ku n kpɛna ti boli ma ka n yina. M bi nya cheche bee moto. A mi yɛli ma ni a nyɛla yiŋ ŋɔ ticha ka a yuli dura. Ticha mi yi ti beni ka o yuli dura di ku tooi niŋ ka o ka bimbarigu. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu bɔɣa bana. A mali yɛlimaŋli, to amaa n yiŋ maa mini kpɛhili n-wɔɣi maa. Di zuɣu maa yɛn yɛn n ku chaŋ tiŋ kpɛra n naba ni ti. Di zuɣu ka m bi dee m bi ba binshɛɣu ni ka gba ku chaŋ tiŋ. Bɔni m mali ni ʒiya ŋɔ di yi nyɛla bee? Alhassan Jaguar. Dem teacher din niŋ shɛm maa yaa dagɔri m bɔŋɔ maa di zuɣu di nyɛ shɛli kam ti sani nyɛ taba. Alhassan Jaguar. Achicha. Naawuni yɛn bɔhi a tima. O Kara moto takahi n-dima zuŋɔ dabisili ŋɔ shɛm maa. To di ka taali. To amaa n zuŋɔ maa yaa man shikuru bila Woi! N zuŋɔ bɛ ni daa pun ku mali n kanna shikuru ŋɔ n daa pun ku yɛlila bini ŋɔ afa ŋɔ o yili yi dani yili yi dani n-ku bala ka yi zaŋ o na nti ka bi nya kilaasi shɛli man kilaasi ka yi ti zaŋ o na n zuŋɔ o ni baŋ gbuni shɛŋa dibu ŋɔ o yɛn chaŋla shikuru ka di bala ka o gbuligi zipiligu maa pa ka chɛ a na filim ka o yɛn ŋmaai maa Ni yɛn kpɛ valli kam n-nyɛ moto shee ka n nya li domi n ku tooi ʒiya lihiri nyin zaɣibili ŋɔ ka a fa bia ŋɔ ka chɛ ma. To amaa m mini a m-bala ni nahim maa shikuru ni. Alaji m mini a n-tɛri sundi yo. A ni yɛ ba alaji. Ya alaji wai wai ya a a a a a ba zaŋ a na ti kuma wumsibu pirila ni zom zuɣu. Ka a yo daa kariti a mi ka a niŋ ma sundi bɛ alaji. Ɔya. Hey, cha. Zuɣu ni sani. Mbɛsɛzi. Mbɛsɛzi. Eh, ŋun ba wani. N naa maa. N daa shiti maa ka yɛn chaŋ. Oh, aba, aba. Gbana maa mi ni gabi tab shɛm maa, m bi lahi baŋ bɛ ni daa zaŋ shɛli ti ma maa. Tangawuli. Ai, a ni nya kaman neei ka bɛ n baŋ bini nya nya a yaa bo ka a nyara. Oh, eh. Nya zaŋ bɔhi chicha nya nya. O o yihi ti ma. A zaŋ boodi maa barika dama wa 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 ku bɛ yo wa ka anfaani. Ban da ti yoori din ŋɔ ni n zuɣu ni kuli tiri dundɔŋ ŋɔ ni n bilahi nya nyɛ vuri. Hee! Wai! Naawuni bɛ naan chaŋ ka ti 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 nyɛ puli ŋɔ. Amin. Wai! Rabbana kal hamdu, Rabbana kal hamdu. Amin. Wai! Ya surli, ya surli. Amin. Hee! Chaŋ ha, eh, chaŋ ha, chaŋ ha ti N chaŋ ka ka. To, o chaŋ ku zaŋ di bankariba ya. An ku gba bankariba. Nyɛ bihi zaŋ la ku gba kari gurigu. Wai! Tori jɛra. Chicha. Chicha. Eh? Alaafee. N yɛn chaŋla ashibiti ka bɛ mi daa zaŋla gbambilisi ti ma. Ni n ti kanna ni ka n yihi li na ka bɛ zaŋ yihi n gbaŋ karili ti ma. To. Ka m be sinzim ya ni ni zaŋ ti a na ka a yihi ti ma. Oho. Ashibiti gbambila? Mm. Ayo. A mini a yidana yi ni be yili ŋɔ ni be yi yili ŋɔ biɛɣu kam turi n-nyɛ li ka yi turi ma ni ka n ka bukaata ka n niŋ bo ka n niŋ bo. Zuŋɔ yi bukaata ni gbaai ma maa, a bi nya n zaŋ gbana yina ni n gabigi li ti a. Di saɣiya, ma niriba ku tooi laɣim beni ka bi diɛmda, ti yi diɛmdimi. Di bi saɣi, to kɔntiraaji n-yɛn nyɛli mini a sunsuuni. Eh? N yi yihi gbaŋ maa ti a, ka yi bo n duu yɔri bee ka n viɛbiga. N to ŋɔ yaa, yihi ti ma yi chaŋ ka kuna m mini m be sinzim ni ʒindi ʒiya. Ka n lan lihiri ma shɛm ŋɔ. A mini ŋun ni ʒindi ʒiya? M be sinzim. Ɛɛh, man bi tumdi n tuma yoli. Kɔntiraaji maa nyɛla m mini a sunsuuni, ka a saɣi bee ka a deegi a. Ka a ni yɛri gbɛngbɛhili maa, m mila di gbunni. A a yɛrimi ni Dagbanli ka m baŋ a ni bɔri shɛm ŋɔ. To di ka taali. N yi yihi li ti a, chira ata m be n yo yɔri. Yi saɣi ŋuna. A a boorimi. M boobu. Nyin bi yɛli ni goli. Naa mali laafia, faata laafia. A ti deei nyin chɛmi. To yihi na, yihi na. A ni chɛ m banza. A ni chɛ m banza. Di gba viɛla. Chɛ m banza n-ka. A ni chaŋ ti kpuɣi shɛŋa zaa na ti pahi ŋɔ maa. Ashibiti gba m-bala boo? Nya baŋa baŋa baŋ kana miina miina jaŋkuno mi saba wee piya tuwa tuwa tu daa be kpe tulinli tulinli deema ashibiti gbaŋ maa n bala a nya ashibiti gbaŋ ŋɔ zaa a bi nya kpe maa bini sabi ni clinic army clinic bi ti sabi clinic maa to ashibiti titali ni n bala ashibiti titali ni gbaŋ n bala zaŋ chɛŋ gabiri mi taa maa to amaa chira ata ya chira di ka taali man deei kuna to chɛma chɛma wa ka daa zom ŋmariti laa gbuni ŋɔ Dunia bahi yoli dunia di bahi yoli. Chicha! Chicha! Chicha kpiŋ! Chicha kuri piɛŋ! Chicha ŋun ka bukaata ka naan yihi gban shɛli ti ŋɔ maa ashibiti gbaŋ m-bala. A nya chira ata shɛli a ni ti gbaai maa alikauli ni chira ata a bɛ yo maa chira ayɔbu ka a yɛn yo m-pahi lala chira ata maa zuɣu ka di niŋ chira awɔi ka di ashibiti gbaŋ m-bɔŋɔ maa. Ashira yiŋɔ bihi maa a kuli nya ba la alaha yiŋɔ bihi maa a nya ba la alaha chicha. A di bu so a niŋ ma niŋsim shɛli ŋɔ. Yi n da sizim biɛri maa yaɣiya oŋga ka daa ashibiti gbaŋ ŋɔ. Ka pa ashibiti gbaŋ m-bala. Ariya, o pahiri ma mi. Laati diili gbaŋ m-bala. Nyam o nini polo. Aa, n di bi nya fire maa, fire laati, fire. Ka daa pumpɔŋ ka a nya fire, Naawuni ni bɔhi a pam. Pumpɔŋ ka a nya fire. Fire service. Oh, laati gbaŋ m-bala. Sarigu. Nina doro. Ka daa goli kpi bi yɔri a mi. A walla. Naawuni ni bɔhi nti. N bɔhi ŋuni. N daa siŋsim ko ko kam na ti nya a dihiri a maŋ vi pam. Chicha o ni gaŋ ŋuni zaa ku nyɛ ma ashiya ni a ninkpara ni a namda ka di ka buchi. N ka buchi mi n-nyɛ o. Kuma n daa siŋsim o kuma a dihi a maŋ vi pam a chama a ti lahi tuma tuma lala gba a nya. O naɣ yɛn bɔhi a tima. Ka naɣ nyin daa tɔhi ma shikuru maa. Nina doro, nina doro n-gbaai ma ka m bi nya bini viɛnyɛla. N shee fire service, fire service maa di saha laati tuma yelinima ka n niŋ. Shaukiya. Shaukiya. Isma. Wula. Ai, wula la wula. Abba Shaukiya. Isi ʒini ka ti di fiila. Kai. Ai, mun saha shɛli m-bala maa ka a ku chɛ ka ninsal ka ku niŋ ninsal. Shaukiya. Shaukiya. Ii, ai, ko yɛli maa n wumda. Abba wula ka a bi zɔri ma nambɔɣu shɛm ŋɔ maa? Eh? M paɣa n-nyɛ a. Abba, zuŋɔ chira a lan ku bala. Hali ka o na bi ti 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 matirɛs palli, kaman ku yɛn matirɛs ŋɔ kɔŋko zuɣu gba, a ni niŋ zuhuma. Ka di ti na ku yɛn nyɛla la wula? Abba, paɣa di di yaa pahi n suhu ni. Nyama, nyama. N jɛfiri, n jɛfiri yuŋ saha shɛli m-bala n jɛfiri. Wula? Shɛba zom Naawuni abba kara a a ku ti ma. Abba. Yɛma, n je yɛtɔɣa, chaŋ n dɔni, n je, n je. Naawuni zuɣu mani n doyi maa zaa n kɔŋ la biɛhigu zom Naawuni. Gom bi mali a, gom bi mali a, gom ni mali ma maa m bi gbihira. Abba, zom ka n ku ti ka. Yɛma, m be ŋɔ n je vuri. Wula? A bɔri ni yaa yɛli ka bɛ yɛn niŋ ya bee ka lala? A bɔri ni niŋ ka bɛ yɛn ni niŋ ya yuun saha shɛli m-bala n-je vuri. Di chɛ ka landlord mini o paɣa yaa yina ti yɛli ti n-je vuri. Saukiya, Abba kara Abba. Nyama zaŋ ma bahi. Maa mi kaman ka taali shɛli bee ka lala. Yuun saha shɛli m-bala mi dini n-yɛli ka bɛ yɛn ni n-yɛli kuli nyam yila ata Dagban yila India. ni China. A ni tooi yili li di yila dibaata maa din ka n-lura. A ni tooi yili li man ka taali shɛli ka n niŋ zɔha ka di dɔni. N tooi yili maa. Ayi n ni tira. A yɛn ni balibu. N dɔnimi bee? A ku wuhiri ma m ni yɛn yili shɛli maa. Ka mani yɛn wahi, di nyɛla mani yɛn wahi ka n dɔni. Nyama nyama yili bɔyi baya. Man piligiri maa. Abdulkarimu ti ma ninkpara a yi chaŋ nyi yɛliginga ni gawani ka o kɔŋko n-nyɛ baŋda. Looya Isaka, looya Isaka, looya Isaka, looya Isaka, a yab n-daa nyɛ Miaŋla Yisa ŋun daa yɛli ni doo ku chaŋ tooni ka lam nyaaŋa din ʒini tum. Ahaa, a yi yɛ ka nyingaŋ pilibu n-di wumda, n naan yɛli, n yɛn yɛli ka n nyina ŋmaai damda, n damdi kuribu, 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 kuribi. Chɛwuka. Ai! Dama ni yili naa maa ti ni deei. Ni bimbo, bimbo, yila dibala ka a na yili. Yila dibala ka yɛn yaa yuli maa. Zaŋ a ya chaŋ ka chaŋ. Tumma sibahe sapineti jaheka kuchi kuchi hota hai sapineti jaheka kuchi kuchi hota hai tumma sibahe Tumma sibahe sapineti jaheka kuchi kuchi hota hai sapineti jaheka kuchi kuchi hota hai. A kpaŋ a maŋa di chɛ zaɣ yini. Ba Shaukiya. A yɛri chɛ zaɣ yinga ye n je yɛtɔɣa. Shaukiya. Di chɛ zaɣ yinga ye ai yili ka ai saa chana n je. Saya gundo ngundo ngundo ya saya gundo ngundo ngundo ya saya ngundo chana ma. Saya gundo ngundo ngundo ya saya gundo ngundo ngundo ya saya gundo ngundo ngundo ya saya gundo ngundo. Wewe Abu puma. Bee yin ka yɛn bɔri ni a di yo puma. Eh kpɛmna. Masa. Anga yi kan bɔra. Masa. Saha ŋɔ. N kala wuntaŋ wuntaŋ bushɛm ka bi paagi ka mi ti kana yuŋ. Ehe. Shaukiya. An gba yila gɔri n kuma n ti gɔni. N ku kana yiŋa a zafari tam kam zaa n bi paara ni a bɛ jiŋ. Di ka taali chaɣ ti naa tab ka n chaŋ. N yɛn niŋ a naa fiila gba ka niŋ a ti ʒini ŋɔ pam. Masa. An tira. Ana wula. Am nyaa gabira ama. N bihira ma. Wula ka mina daa tɔɣisi. Karama ni ku diri wahala maa yoli ka di yɛn bahi. Ai. To zaŋ tuma ka n chaŋ. Ya ma ŋɔ. Ni niŋ shɛli man pun yɛla a zafar man ko n shini mi. Man bila n bɔra n kana ma zaŋ liɣiri ŋɔ tima ka n chaŋ. Kara ŋa ti yɛn niŋ naawuni bɛ suŋ a mi wula. Naawuni bɛ suŋ sa ka saha. Liɣiri maa ŋun ku bɛ n zaŋ tima ka n chaŋ. La. Masa. Goya a lan kpi maa. Ka niri yaa ku wuhiri a shikuru ka bɛn deeri binshɛɣu. A mi nyɛla a wuhiri maa bi tira. Andi. To ti chɛ ka naa tam ka n chaŋ. Di yuŋ chandi ka n chani maa. Diɛma la ka ti ku yiɣisi maa zaŋ ka din kili n kuli bɛ Eh? Ala ka a deeri maa. Maa ala na ti yɛn puli mi jɛli jɛli. To. Ka wula m-bala? Masa. Masa a nya din niŋ shɛm maa yaa. Eh a an bi daŋ kpɛbu maa na. N ka chɛ di ma ni ku n kalari zaa yola ka tom ta takumsi pahi di zuɣu na. To amaa din niŋ yuŋ ŋɔ maa n yi zaŋ li n ŋɔ ta a nya o. Kpala tuhili. Kpalim bi tuhili. Million pina anu maa ka di yɛn kpalim tuhili ka a ti yɛn ti ma. Ni ma la ma pina anu ka di yiɣisi maa. Masa a yɛn zaŋ suɣulo ka na di ŋɔ ma ka to zaŋ chaŋ dali. To ma shikuru yuun maa. To di lan kana. Eh? A ka di lan kana n ku tooi niŋ samli la. Naawuni zuɣu laa kam mina. N di bɛ n ti tuhili maa a saɣa na nyɛ shɛli pahi maa zuɣu Naawuni zuɣu. A bi yi ku chɛ ma vuri ka n bihi. Awa paɣa ni. Din yaa ya. Ni so lɛbi n tam kuru pin ŋmɛ n chɛn pini yini maa. Lɛbigu ka n Masa kuli. nyin zaŋ suɣili a nyɛ o. Dimsi ŋɔ nyam shɛli pahi ma ka n kuli. Masa zaŋ suɣili zaŋ chani dali polo ni bahi bo di saha di yɛn guula 14 million naala. 800. 800 o ni zaŋ na ti ti a. A di ku nyɛla shɛli ŋɔ bo ka di yɛn niŋ maa? Zaŋ suɣili ni boli na ti ti a. Di ŋɔ a bi nyɛla nyin di lan kana. Ya a bi nyɛla nyin di lan kana. N ku tooi yɛn niŋ n saŋ maa la di kuli. Masa. Ehe. A wuhi ma a bi wuhi ma. Bala ba yɛn chaŋ shikuru maa yaa ka waa mi n ku tooi lan wuhi ba mi ka yila ka n gba zaŋ waa mini yila wuhiri ba. Nyin ko n-ʒi yiŋ kaman chani ti diri wahala n-deeri na ka m mini a yɛn pirigi a mi afa ŋɔ gba boli ma. Teacher onga, karamba fini teacher onga, karamba yali teacher onga, karamba fini teacher onga. Teacher no certificate teacher onga, karamba fini teacher onga, karamba yali teacher onga. Salamu alaikum. Gafara. Gafara. Wewe. Ai. Ne gana. Man chicha. Man chicha. Chicha amar habu. Wai, n na. Oho. Kasa. Na, ti saɣim. Na. Na. Wai, madoja. Oho, amira pumbili ŋɔ. N wum yi lahabali. Wai, madoja. Akala tuna bo. Bo shee tan na. Eh? Akala tuna be. Be we shee ta kam na. Din so taali o kan tuma n ba dojia. Ui! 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 Fami ma bahi! Ati changa ti ne. Shim. Naawuni yɛn bɔhi a tima. Bɛ yɛlimi maa n kɔhiri a moto shɛm ka man ŋumdi damli ka kana ti dam ka a ti lan bibigi ma sɔŋ bɔra tom bɛ yɛn da yɛn zaŋla n laɣiri ku. Ai wula. Ma a yɛn na kaya moto ma zabiri na ku yɛn. An boli yu shɛli maa di zuɣu ka mi na zabiri ŋɔ maa. Yodiri. Di saha. Yodiri ka n boli. Di saha. Ma zaŋ ka ti di da. Ai. Di saha. O chicha gafa. A nyɛ moto ŋɔ. Eh chicha. Chicha. Kaman kana moto ba dab ka a Chicha na chɛli aba. Man yɛla. N bi mi ni moto ŋɔ dab. A la nyɛli. Chicha chicha. Naawuni zuɣu moto takahi n yɛn dima. Chicha ŋɔ yaa. N ba do jia shɛli ku nyam ni ʒiya shɛm ŋɔ ka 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 so so zaŋ moto ni o fam paɣasarila. Chicha n pɔn Naawuni yɛma di chɛ ka mi na zali. Laa yom an jɛli a wula. Yaafara. N ba miri a yuli yɛma ŋun yɛra n ba miri a yuli. N yuli n booni Gɔrizu. Oh, n bɛ Gɔrizu. N bɛ Gɔrizu. Din niŋ shɛm maa yaa so n zaŋ moto ni o fam paɣasarila ka moto dabi ku zana ka ka n bɔri ni dee n daa moto ŋɔ maa n gba zaŋli yihi takahi bee paɣasara maa jɛli. Oi! N jɛbo n gba yɛn ni bani moto. Di ku nyɛla ŋaa bi niŋ maa miliya ŋaa bi niŋ maa miliya. Tuo laa ka n bɔri maa. Din maa lee ti kpɛm di puuni yo a lan nya. Chicha ŋɔ yaa n bɛ niŋ a yɛltɔɣa wa n bɛ chɛ ka ti dan taba. To. Ku tim ma miliɔn dibata. Kuui! Ka bo kumsi yaa. N ba Gɔrizu, moto ŋɔ miliɔn dibata kula laa moto piimili ŋɔ. Miliɔn dibata maa di kpaŋ Di nyɛla n chɛ ka n kuli moto ŋɔ miliɔn dibata wula. To ne ni yaɣaya kɔbisunu. Ala. Kɔbisunu. Ka di niŋ ala. Na buuma buuma. Na buuma. Lan buuma. To ka ta ni ta ni ta 2 million. 2 million maa bi saɣaya. Ni 2 million saɣaya ka a je nyin chɛ ka n chaŋ. Ya a je 2 million maa nyin chɛ ka n chaŋ. N bɔ mi. Chicha. Chɛ ka di spark waɣinli maa ka a wum kukoli maa bee wula. To di ka taali. Da kukoli. Waɣinli ku niŋ n baai tiŋgbani. Da kukoli gba. Naawuni zuɣu. To amaa din niŋ shɛm maa yaa n be gɔri zuɣu. Maa mi m biɛli n nya. M mi ni be yawa wuhiri maa. Amaa maŋ mi ni n kpaŋdi m maŋ pam shikuru maa ni. Ka sahi. N ni kpaŋdi m maŋ shɛm shikuru maa ni maa. A mi goli maa o chibi na di na ŋmana di niŋ dabisa biɛla. A mi ti ni diri goli goli maa zuɣu n ku yɛn sɔhi n kana zaŋ kɔbisinu ŋɔ buuga a nyɛ bo ka din guui maa goli kpi ni a ku yɛn ʒila kpɛ kaman ka a ti yo a ka yo m pani ba. Nyin ku chɛ ka a so ʒiya na ku chɛ ka ŋɔri ŋun be a sani. Mali yɔhim ka yo m pani. Ka n ŋɔ ya poli n-lee yiɣisiri. Abba chicha dini m-bɔŋɔ ŋɔ maa ka a ku yɛn n-teei bahi ŋɔ ka zaŋ a gbaya a ku n-tabigi a ku yɛn gbubila gas ŋɔ ka tabigi ka ŋmɛli gas maa viɛnyɛla ka di start. Achiika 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 to di ŋuna man chɛ a puɣiri pali yɛn A chicha chicha oi chicha ku gbubi ka di kpɛma. To Naawuni yi ko ni o nam ni goli din lee kpi a ni kum n lahabali. O chicha n wuya. O ka n di pun ka liɣiri yaa. Naawuni zuɣu. Maana dina n niŋ so n jira. Kpɛŋ ŋɔ bɛ o. Eh nimaani. Chicha chicha. Chicha diŋɔ. Diŋɔ a ni toba bahibu. Zaa. Eh ma do jia. Eh? Ya a ni toba bahibu. Yɛri ŋuna. Do jia di ŋuna. Kamani ni ʒiya biɛri yɛn ti mali dam. Ti ni sa chaŋ bashi maa ni ka n ti yi floor maa ni n saɣindi laɣiri maa ka n zu maa try ma try shɛli maa di zabiri ma mi. Man yɛla yaa yim di yɛla ni di zaŋ ni niŋ a suhu ni ku vaai din chɛ yɛltɔɣa kura m-bala maa dama bi di pun niŋ. Yuŋ yɛla ni ha man daa tuni ti di fiila maa. Man sa yɛla ɛɛh m paɣa ni go shɛm boo. Aya, okay, asa yɛli man ti ni sɛn chaŋ maa. Okay. O chaŋla kuli so o na lahi ka yiŋ ŋɔ. Bee ka yaa yiɣisi ka ti di fiila bee wa? Laho, okay. Yes, kamina. Yes. Afara. Ka yɔ maa. Shɛta n kɔŋ yɔ. Chɛli. To zaŋ bahi ka ŋmaligi na. Shɛta naa n deei suhigu. Naawuni zuɣu daadam kam yɛn garagari Naawuni ku tooi nasara. Naawuni o chɛ ka ti zaa baŋ ti saɣidiri ŋmana. Naawuni chɛ ka ti baŋ ni ya ŋɔ zaa kpee kani. Naawuni chɛ ka m baŋ ni a pala ninvuɣ so m mini a ni ni kpaɣiri bini. Yɛlimaŋli n daa bi mi mi. Naawuni zuɣu shintɔɣani n-daa yɔhim ma, ka chɛ ma ŋuni n daba la n wa wari yuli ka n ti kpɛhiri a nini. Eh? Man maŋmaŋa pumpɔŋɔ ka m baŋ ni ka n saɣi dirili ka n daa zɔri doli maa. N ku bi mir o hal kɔta. To dinzuɣu n kpɛmina ni ti tim sandaa niŋ a ka a chɛ n-taali. Zuŋɔ kul mali wara. M baŋya ni ka n kpee n-nya a. Dini n-ku tahi ma maa na. Ka a ni dan kpɛna bi kpaagi a ninkpara maa ka lihiri ka koliba ni ka a lihiri maa, di mi gbunni. Karachi tali maa m-bala. Nyama, a ti zama m-bɔŋɔ tooni, nyin yihi n karachi tali ti yɛtɔɣa puuni. A wumya? N nyaaŋa. A so n-ku nya ma. Naawuni yu a pam. Tini ban bɔŋɔ bɛ bi tuhiri ti. O ni lihiri ma ka o yɛn lihila gilaasi ni. To chaɣ bɔhim ka o yi kpɛhi na. Shɛta, din ka n kuli yɛla maa. Din ka n yɛla maa, to amaa di lee yɛn suhimi, di lee yɛn suhimi, di yɛn suhimi ka deei Naawuni Dagbaŋ mi yɛn deei shɛhira gari pɔri. Shɛhira ni gari pɔri maa. Ka bi nya Shɛta, Shɛta a lan bɔŋɔ, ka n kɔbishii. Naawuni zuɣu shɛli lan ka luɣ shɛli, to di mi ni niŋ shɛm. Yɛlimaŋli n-daa chaŋ ti da moto, moto ka n da, ka biɛhigu maa na kul kana ti ŋme ma hal peeturo din yɛn da niŋ moto maa ni Shɛta. Hmm, yɛla n-nyɛ li. Hmm. Moto maa mi babu wahala. A yi ʒi moto la zuɣu ni a ti yɛn chaŋ paagi a paɣibu shee, a naba zaa biɛri mi. A ni zaŋ a naba kɔri tiŋa hali ka n kana ni n ti suhi a ka a lee nya laɣ shɛli kpaŋ maa. Ya ŋɔ zaa dii pa nyɛ so ku tooi kpaŋ li. Ni a yɛn kpe a ni nya sani ka chaŋ tiŋ la, a kpɛrila ŋun yɛn ku a nuhi yiŋa. A bi kpɛri nɔhi la yiŋa bee wula? Lala n-nyɛ li. M ma maŋmaŋ mi ni a ni ʒiya ŋɔ maa, ya ŋɔ zaa kpee kani. A paɣa ŋɔ ni viɛli shɛm ŋɔ, ya ŋɔ zaa so, so, so ŋun ti naɣ yɛn try o, to n labi nyaaŋa ka gbuna la. Ɛhɛn. Kaman a ni ŋun ʒiya ŋɔ. Ɛhɛn. N kana yaa dee a paɣa maa laɣiri. Naawuni yi kɔli n yi deei yɔri ni zaŋ na ti ti a. N di je pali kaman a lan suhu ni ka a bɔri. Paɣaba ata n da kuli nyɛ 1 million, 1 million maa naan chɛ ka n deei yɔri ni ti a 2 million n tiɛha dini n-kuli tahi ma maa na. Naawuni yi kɔli. Shɛta. Maa vɔriya maa. A nyɛ ŋun dabiya ŋɔ, ninvuɣ yoli n-nyɛ o di kpaŋ o. Man nini na ʒi n-taɣ o, man nini bi taɣ o. Di kpaŋ o, a ku kpaŋ o la di yɛn bahila yoli, a yɛn labila a laɣiri, di kpaŋ o. Aba, madam. A yɛli ni 1 million. 1 million. A deei ba. 2 million. Dagbaŋ mi yɛliya ni gbalihi noli n-kuri o paami. Lala n-nyɛ li. Mani ni nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn taɣi laɣiri maa laɣ kara tɔŋ maa yɛli yɛtɔɣ shɛli maa zuɣu. Mani ni paŋ. Naa n-deei suhigu. Naa n-deei suhigu. Shɛta, man nini bi taɣ o. Naawuni kpɛla. Abba madam. Man nyin bi tɔɣi o hoo. Yɛrila. Shɛta ni ba ni zaŋ o kuri gaŋ konko gari 2 million. Ka a yɛn pirim 2 million. 2 million zuɣu ti deeri la ti ti bi kurili. To bo lihigu n-lan bala. O chani maa ka n fiili. Naawuni ni sɔŋ ya ka yi sɔŋ ha ti. Naawuni ni sɔŋ ya ka yi sɔŋ ha ti. Naawuni yi kɔri. A nya a ni deei binshɛɣu a nya vili ni a dunia bahigu ka a deei a wumya pɔi ka n ti bɔri li ka ni mi bi baligi ni di chacha ni tooi ti ka zaŋ Nsoma! Hey, di zaŋ lala maa gabi. Oh. Che ka ŋun. Ŋɔ ku kana ti ku niŋdi ka ninvuɣ maŋli ŋɔ maa. Ka ninvuɣ maŋli m-bala. Shɛta di ŋuna, naa n-deei suhigu. Ŋɔ gbuni polo. Man dini n-di a la fiila ka o yi ti kpɛna ti n-gabiri ti tɛha. Teacher onga, karimba fini, teacher onga, karimba yoli, teacher onga, karimba fini, teacher onga, teacher no certificate, teacher onga, karimba fini, teacher onga, karimba yoli, teacher onga, karimba fini, teacher onga, teacher no certificate. Obi chaŋ shikuru. Oi. Siti Fantalewa. Oi. Ʒinna. Anum. Tawula. Da so. A gbihira. Oi, paɣa dede. A nyɛ ŋɔ, di be wula? Yɛri bi niŋ di bi niŋ nyaɣisim. A nyɛ bibili kuriti moto ŋɔ ka ti booni bibili kuriti maa. Bibili kuriti. Moto maa yuli n bala bibili kuriti. Bibili kuriti. A nyɛla moto ŋɔ ya ŋɔ zaa di kpee kani. Man ku kpɛla shitɔɣu ni bɛ ni maani li luɣ shɛli maa nti da li straight ka chɛ ka bɛ niŋ a ʒini bɛ shee niŋ. A ni ku ʒi luɣ shɛli maa nyin ʒini bɛ a kɔŋko zuɣu ka bɛ mali li. Ɛhɛɛn, to ma n mi daa pun yɛla man ni be shɛm ŋɔ maa, n yɛla bi to ka lee to domin tɔha zali nyɛ ninkahigu. Man ŋuna, man ku je ka n gbaagi alikauli ka niŋ wula ka pihigi li. N daa yɛla yɛn yi deei goli yɔri, yɛn zaŋ na nti niŋ wula nti gbubi la ka pii ka tiŋa n-yɛli la. Ni da moto maa ka deei. Di saha ŋɔ a kana a ku piim din ti ma. A ni da moto maa chenji shɛli n guui m be a bi mali a di chɛ a kana ti zaŋ ti ma ka ka ti naan chaŋ ti da moto maa ka a niŋ maa ka di ti bi paai ni bɔri shɛm. N bi mali ŋuna. Ka tuhili n bɔŋɔ. Tuhili. E zaŋ li mi niŋ n nyinyari. Tuhili ni nyinyari. Ka tuhili n lan bɔŋɔ. Tuhili n lan bala. N kpa ʒɛrim. Oho oho. Ka tuhili lahi bɔŋɔ. Tuhili. Din mi n chibi surili. A chibi surili. Funa maa mi naam maa o. Funa maa ni di bia pilinda ka a bolira pilingi ni ŋmaaga. Oh. Ka tuhili n lan bɔŋɔ. Eh, dibayi ka a tabili maa. N ma kɔbisi nu n bɔŋɔ. Eh. Ŋɔ yi pahi tuhili. Man binshɛɣu kam nyɛla tuhili tuhili. Eh, wa. Mhm. Ŋɔ din gu maa di timhim bi lan yaɣili laa. Di chɛ ka mi a zali laɣiri. Haba, wai. Tuhili shɛli din guui maa, n nimbihi ka yɛn kpɛhi, ninkɔbiri ti ni kpɛhiri la laash. Oo, ninkari juhira? Oho, oho, oho. Ka tuhili lahi bɔŋɔ. N piɛ to ka yɛn zaŋ da. Hali di bi saɣama gba bi dama din kali din kpalim maa kobshii n kpalim maa man mi binshaɣu kam nyɛla tuhili tuhili a baŋya boo n piɛ to sorili ka n na yɛn da ŋɔ maa a baŋya boo n liiga na bi da n jinjɛm na bi da ka kobigi ni pihimi n bɔŋɔ maa To yɛn zaŋ limi da kom ti ni nyuri gaɣa ni kom la voltic to din ka yɛn zaŋ da kobigi ni pihinu ŋɔ maa di saha shoo ti maŋ maa ti malila yaayi shɛba yaayi maa ti yɛn dila chinchini maa ka zaŋ ti teela ka o she ka a yo di sahari na ku bi paai di zuɣu di ni kali kali maa ŋɔ maa ka lahi pihinu di zuɣu di ŋɔ a zaŋli su a sani Di ko ka nyin bi nyɛli kali maa bee n je lala ni kali maa nyin bi nyɛli mi naa niŋ a barika niŋ a shikuru maa ŋun yɛn ni karachi pa shɛli ŋun naɣ pa shɛli To pumpɔŋɔ yaayɛ maa mini bini maa wula ka ti yɛn gbaai? Hali a ku bɔri wuntaŋ ŋɔ ni gba di ka taali ti ni ku chani ti viligi tabi ka chɛ ma ni nya ni bɔri shɛli man deeya. Taali kani ma ni ku nya ni bɔri shɛli ŋɔ ŋuna. Bɛ yɛlimi yaa ni sima daa ŋuna chaɣ n sɔŋ. Ka nyin zaŋdi moto palli ka di kɔhi ti mɔhiri shɛm maa. Laa ka bɛ niŋli ni din yɛn che ka di bi ŋmani ya ŋɔ nim maa moto nim maa. To di n-ti paaki mi ka ti chaŋ. N-ti paaki maa o. Di mi ni niŋ shɛm maa yaa. Di ti niŋ ka di zaŋ a ti tihi ŋɔ ni. Ai yaaba moto ba bari kurum. A bi chaɣ bi niŋ n naba tambu shee o beni. Di beni man yɛra binshɛɣu kam zaa beni. Teacher onga, karamba fini teacher onga, karamba yali teacher onga. Man ni ku yɛl a shɛm m-bala. Miliɔn pinaanu maa, a la ka a daa ti ma. A la ka a daa ti ma miliɔn pinaanu maa puuni. Ka daa mi la ka wahala kaman a daa ni a ku deei yɔri maa, ti yɛn pirigili mi jɛli ni jɛli bee ka daa ka ti daa gbaai. Ka m bo a shee hali yuŋ ka n daa ti kana nti nya a. Ka biɛhigu chani lala. Yahani. Masa shee a pahila suɣulo. Dagbaŋ mi yɛn ni gbali o noli n-kuri o baa To ni. kpalim tuhi shɛli ni deei n zaŋ sɔŋ maa ŋuna. Din na kam mini a yɛtɔɣa ni yɛn wahi shɛli ŋɔ di liɣiri ka n deei maa. A gbaaya? A gbaaya? To di pa taali. English language. Eh? English language. Masa ma din bala a daa kuya ni English. Ka ŋɔ maa ka language ti pahiri ni. English language. Bo. English language. Nouns. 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 A mi noun. Ai masa maa yɛri mi naawuni naa ku lan kana ni a wuhi ma. N ku yɛn wuhi nira shee a na buhi o mi li bee o ʒi li. Ka nyin ku biɛŋ ŋɔ ka ʒi naawuni. A ʒi naawuni. Naawuni yɛn buhi a ti ma. Gbaama, ti malila it's a name of person or place or a thing yɛli ka ŋɔ. Ti malila sa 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 name sa name person place thing. Hmm. Ti ni yɛn kala things maa ni. One, apple. Eh? Apple. Ap, apple. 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 Abba masa yaha. Ka deema buku nima. Yaha deema. Ba ba zuɣu ka ʒi nyo zuɣu karili ni bɛ ka eh watermelon la. A zuɣu lan bari ŋɔ ka a ʒi binshaɣu. Naa 50 million maa yɛtɔɣa dina bima pam. Apple. Aeroplane. Bo? Apple. Aeroplane. Cow. Cow. Car. Car. Cow. Banya cow. Cow. Car. Car. Number 3. Sun. Sa sa masama S S U S U R ni su n-nyɛli. Ka di mini ti nyɛ ŋɔ saan ka ti booni ku bolli la. Su su N bɔri yom pam malila chandi shee n ko ni niŋmi ka a ti zaŋ chaŋ ka a ku booni a gba di lan wuhi ba din nyɛ shɛm ku boli ma chama. Table. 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 To ku gbubila. Na man deei liɣiri. Naawuni zuɣu ti wuhibu ŋɔ maa di yɛn bahi nyaŋ tiŋa. Ɛhɛn di ŋmani ti zaa ʒi bini ŋɔ maa gba ti bolila tab yoli. Di ŋmani ti zaa ʒi wuhibu maa ɛhɛn ti nyɛla tab ni ti boli tab yoli n-di tab laɣiri yoli. Da. Ni kuli. A ku chɛbisi ma gba ma yɛn kulimi. A gba yaa n ʒi bini ka bɛ ŋmara a ni boli SU SU ka nyini daa ni su n-nyɛli ka a ti sabi SU ka niŋ N tabili ka boli ni saa bee bimbo gba. To zaŋ chaŋ maa mimi a lan yina yili ŋɔ ni wuha ka ba ama 50 Maa mi lan yina a yili ŋɔ, m bi lan yɛn yina a yili ŋɔ. N deebo, n deebo, n deebo, to m paŋli m maa. M paŋdi ni. M pa, m pa, sheeje zani ma. Karamba fini teacher onga. Teacher no certificate teacher onga. Karamba fini teacher onga. Karamba yele teacher onga. Karamba fini teacher onga. Teacher no certificate. Obi chashi kuruka na college teacher onga. Anye ngongu na minye yelngo. Ayam bichashi shikuru ka yɛn wubu shikuru bihi a ni ŋɔ bo ka yɛn wuba chicha ɔŋga ninvuɣu yoli n balibu kam a be dinni karimba yi wula lari shikuru bila chicha ɔŋga ti bihi ŋɔ shikuru ŋɔ di nani be. Say English! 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 Clap hands for me. Yeah, yeah, now! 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 Binyahari yuya maa di mali Eee. Yaya up! Aeroplane! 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 Binwalli! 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 Yariya! Si. Yariya ko! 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 Now! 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 You mean now? Clap hands for me! Yeah. Karamba fini teacher onga. Teacher no certificate teacher onga. Karamba fini teacher onga. Karamba ready teacher onga. Karamba fini teacher onga. Teacher no certificate. Yeah, tabli. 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 Yi bi tabli. Labbana din ka ti boori teebuli maa. Teebuli. Yi ʒi shɛli maa silimiinsi ti booni tabli. Clap hands for me. To, ti kana number 4. Number 4 maa ka. Number 4. Yeah, Sunna. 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 You mean Sunna? Wuntanga. Wuntanga. Clap hands for me. Donzo. Silimiinsi ti yɛla ni sunna di gbunni nyɛla bumbo. Wuntanga. So loori kam ka a ti chaŋ ka bi bɔhi ni wuntaŋ yuli a yɛn yɛlimi ni bumbo. Sunna ni bumbo. Ah. How much is ha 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 ha? Bokela. Sir. Yes. Sir. A mi ni sɛ jinjam yi ku chee ka wuntaŋa ka man dunia ni ku yɛlimi shɛm maa ka wuntaŋ ku yɛlim doli shɛm maa di ku chee n ku yɛlim paala a mi wa ka silimiinsi booni li. Sunna family. Yeah, yeah, Sunna family. Sunna family. Sunna family. Sunna family. Sunna family. Sunna family. Clap hands for me. Thank you. Sir. Yes. Sir. Yes. Kala a gba jinjam maa ni chee shɛm maa di gba ti booni la Sunna family. Eh? Boys, come, come here. Isumna. Come here. Shigi. Amila bandamishi. Ngini. Abgani tuata ya shigi. Ah, okay. What? Ha! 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 Boys! Kaya mfama mi. Boys, I am fama mi. Suma. Karamba fini teacher onga Karamba rally teacher onga Karamba fini teacher onga Chano certificate. Alhaji ba Alhaji a bi yɛli tuntun maa ka o mali o peenti ti hall maa gbuni kpɛŋ ŋɔ maa ni ŋmanila di pɔrimi aba a bi a bi a bi yoro a bi yooi ka o ti gbubili lala. Ma mini o pun naai ka tab gba kuli la di tuun maŋli tuun ma yiri nyɛ Naawuni ŋun di ku tuun maŋli kam tuun maŋli ka yɛda ŋɔ. Alhaji ba ma nyambo Rahim nima ni bi yɛn kuli mina ni bi bahi ba mi. Ŋura kuli deela simiti la bi peenta maa luɣuli ka pum. Alhaji Nabi. Yɛ Rahim bi sa kɔɔli maa ni bi yɛn kuli mina ni bi bahi ba mi. Ni kuli ba. Soma gba ka o sa kɔɔli ma na yɛri ma di Alhaji peenta maa yɛltɔɣa. Tam yɛla zaa ka tara. N daa yin kana ka yi mini ka tari chaŋ n ba nima sani. Ka di nyɛla kɔbili ni bee? Alhaji ka tari na pun bi no shɛli. Ka tari bɛ ti n-ku bɛ tiŋgbani shɛli ni ŋɔ. N nyama. Nyama Alhaji. N gbubila di yɛlimaŋli n zo n tiɛ ni o laba kuɣuli o noli mi. To wumma n yɛn yɛlami ya ŋɔ faŋ kam A ka bɔri n bi ni kpɛri n a bɔri ni n wuhi o ni be shɛli? A bɔri ni n wuhi? N bɔri ni a wuhi ma o ni be shɛli. Ka tari be bɛ chicha maa yiŋa. Bɛ chicha maa, o be bɛ yiŋa. Yaa bi dihi tabili. N ŋɔya ka di nyɛla daliri din zuɣu ka o chaŋ ti be bɛ chicha maa yiŋa. Domin o ku tooi chaŋ ti be bɛ chicha maa yiŋa ka m bi mi daliri shɛli din chɛ ka o chaŋ ti be bɛ karimba maa yiŋ maa ni. Di ku tooi niŋ ka m bi mi li. Laabitaŋ gba bi mi alahiʒi. Man ni naɣ mi shɛm nyɛla yaa, shee a bɔhimi baŋ chaŋ chicha maa yiŋa nti nya di nyɛ shɛm, di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli, o ni bɔri shɛli ni bee o ni bi bɔri shɛli ni bee o ni sɔŋ shɛli nimaani, o ni kpuɣi ka a nya. To m bɔrimi ni n yɛla pa ka eh, ka deei eh, ka tari taali. Naawuni ŋun dee chɛ ka nɔn ti kpe yili maa dundɔŋ ni n-baŋ man dee baŋ yili maa kpɛri ni. Naawuni gafara. Daadam kam zaa sa ka n yi paagi dundɔŋ maa, n yɛn ku o m-bɔhi ka naan bɔhi o yɛla. A mi o chicha maa yuli bi sɔɣira. O yiŋ mi bi sɔɣira. O yiŋ bi sɔɣira. A mi mi ni chicha maa din tooi niŋ ka di nyɛla kaman di wuya ka o yiŋ ka o be maa. To di mi nyɛla man lee chaŋ mi ti ma din ka man lee chaŋ ti kpe dundɔŋ maa ni, sokam zaa sa ka n yi paagi dundɔŋ maa ni, yɛn ku o m-bɔhi, Ee, ya ka naan bɔhi ŋun chicha maa yɛla? Ʒe, Naawuni lee chɛ ka n yi chaŋ n-kpe n-taɣi nɛma yina. Man lee kpe n-taɣi nɛma yina. Naawuni zuɣu a bi mali zoli n-diri nya ka a pun bi yɛli ma li ka pun o zaa sa, ka gbahi nina m-pa taba zuŋɔ gari jira ka bi yɛli ma. Ka tari kpe yɔɣu, Naawuni zuɣu ka tari kpe yɔɣu. Biɛɣuni chiya maa n-tɔɣisi ka di wum. Amaa chaɣ n kpe m-bo nɛma yɛn yina. A chɛ ma bɛ daa bi tɔɣisi nimmohi yɛtɔɣa ka a deei. Chɛ ma, o kuna ni o bi kuna din nyɛ ma m-bala. Chɛ ma. Alahichi maa ti naɣi n-kpɛla n yɛri lo. A bi dɔɣir o. Ayo de ŋun bɔhigu laa ka biɛhigu chɛ. Man lee man lee bɔ muɣisa ka a chaŋ ka di chaŋ chaŋ. Hey, where Yili ŋɔ hali niŋdi ŋɔ shee bahi kariba yili ŋɔ. Ni wula? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A kɔŋkoli dee n-ʒiya. Eh, yala. Na. Na, na. N nyɛ bɔɣu kpe. Oh. Na, Na, na. Na. Ni pahi ti alaafee. Dee. Afa so. Pa alaafee ka n kpɛna maa. To. Ni kpɛna daliri shɛli ka tari ka tari n kuli yi yiri shɛli ka lala yibu ŋɔ maa ka di gbaai ma dabiɛm pam ka n bom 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 bo shee hali ka di ti yɛn wum ti ma daŋ To. Ka n bɔhi ka ya ŋɔ nim maa yɛli ma ni n puɣisi n ŋɔ ni o bɛ a yili ŋɔ karachi bili maa sa a yili ŋɔ karachi bili so ka yili aba o ŋuna ni o bɛ o sa ka n bɔhi ka bɛ ni wa bɛ yili ŋɔ di yuŋ ti su chandi ka n chani ŋɔ maa to yɛlimaŋli mi n mi ni kuli paana sambani ŋɔ ni Ban kuli yɛlimi o nyabu shee ka a kpɛri maa, o nyabu shee ka a kpɛri maa, n ku tooi kali ba ka pɔi ka naan kpɛri. A yino karachi bili so o bɛn wuhiri ba di shikuru. Aba, aba. To to bi yɛn o bɛ o sa. N ti so kan n de n kpɛna yuŋ ŋɔ maa. Ye de ka nyɛ ŋun bɔŋɔ. O man man doobiya. Doobiya. Ala yi doobiya. Wai. Na, ye lawla na na. Ni nyɔ yo. No pa. Wai alaji. Wai alaji de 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 na o zo de de ma de ma yi be yo. To. Azu azu je yo mo pam. Alaji. Nta ne ti ne tar mo ye ni jin ku zan ko wa. Amika pa diyan yan. To ŋɔ ŋɔ na n chaŋ a daa haji shɛli ŋɔ ti ko yɛn doli driver paai. Eh, alahi shɛli ma ŋɔ yɛla ti ku doli buɣuliɣi tiba just na bi di ara buhi la daa haji ŋɔ a chaŋ ŋɔ. Aba, ma ni zimi di zuɣu ti kpibisi ŋɔ na m-bɔŋɔ. N yɛn kana yɔŋ ku be kpe ka di dɔri ŋɔ ti gbaai ma. A yɛ bɛ o. A yi naanzu yi kpaŋ yi maŋa naanzu yi lahi laɣ shɛŋa yɛn mali ŋɔ ka laɣiri ba. Nira yɛn doli vihira yi lahi laɣiri pa laɣiri ba. Kara alaji bɛ kuli yɛli ni nintarim bɛ ŋɔ. To dali maa ka n daa na deei n chɛ ka bɛ niŋ piɛta lahi yi ŋɔ a ni kpɛri maa di ka viɛ. Sanzim. N yɛla mi ya. To. Jɛrigu yi ti baŋ ni jɛrigu nyɛ o. A hankali puuni bo jɛrigu. A yi a baŋ baŋ ni shɛli ŋɔ maa. Zoma duma la naawuni kuli lihima a yili ŋɔ. Kuli lihima a yili ŋɔ ni vuŋgili shɛm. Hali ban nyaŋda bɛ yiŋsi bi bɛ ŋɔ. To zom ti duma la naawuni zuɣu ka a yɛn nyɛ zom. Ka di mali hali ka a yili ti paagi din paai paari shɛli ŋɔ. Ka nya hankali kuli bi ti a ni chɛ ka n gba zaa chɛ bara maa lala. Musulinsi maa mi di bi wuhi ti lala. Di biɛri ma mi naan yɛli ni a ku yɛn doli tab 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 n haji ŋɔ maa vihigu ti biɛri ni bɛ yɛn laɣiri ŋɔ maa vihigu ti Man bara dɔni ŋɔ kaman tahira. Hee, man bara dɔni mi, din yɛn kpuɣila naba paai Kumasi bee ni dini dee dini ti viɛnyɛliŋga. Ti yi ŋɔ ni mooi bilan kaman ka barika tabili ba alahichi naa zaa ka barika. Sinzim. Deema, deema. Yuŋ bi daa maan la sara yuŋ. Ai din chaŋ man baŋ la n gari. A bi su luɣ ni a labimi kuli di dee nti suna ka n lee wahi o ni be shɛli polo. Ka ban bi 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 daŋ. N yi ti a ŋuna ni nyɛ o yo. Labira ti a nyɛ o. Deema. Pɔi. Ka bɔ baya. A lahi a yi due pam ka a ti a shiri ti o maa. Paɣa Naawuni. A n ku paɣa Naawuni ka o zuɣu. N paɣa Naawuni ka wula ka n lee paɣa Naawuni ka o zuɣu. Ai! N paɣa Naawuni ala ka di piɛnta dara piɛnta daribila a alahichi a ni yili bɛ a bindi ka simiti kpalaŋ dari la ala. Eh? Shiri ti kparigi dari lala. Alaji ku zaŋ ne kuli vooi yili ŋɔ gai dee zuŋ hali n tiɛha nyin kpaŋ pii ku karim ya. Tuma din ka n-taai maa nyama dee afa sani chɛ ka wuhi ma funa. Wo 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 dee man ka n la pila nim ka kpɛri o duu maa ni ni varanda nim maa dee pila nim maa a ku yaɣi pila ata wo duu maa bala hee Ŋɔya. Eh amaa paɣa tariga tim ŋɔ bɛ o. Chɛ zaŋ chaŋ n paai o duu maa ni. A zi a a ti a o beni bɛ o. O beni. A yaa yira a lan ti bɛ o ba. Ayi. A ma yɛra yɛn ti kpe a wum lahabali. Wa Alaji o beni. O o o na bi wumdi. O beni. O beni. O beni. Ya bo jaro jaro ba a kpa puuni ka bi na bi yo a a a burim la. Ka bi zaŋ katari ti ma na ka n kuli. Ni bo? Yaa kpe n-zaŋ katari ti ma na ka n kuli. Ni n zaŋ kasɛti? Yaa kpe nti zaŋ katari ti ma na yi laa ka n yɛri a maa. N dabali katari ka n yɛri a maa. Ŋun nyɛ a dapali katari? Katari ŋun bi ŋuni. A shikuru maa katari ŋun bi ŋuni. Wanga ni wula? M po Naawuni, yaŋɔ ninkura yi bi ʒimi ku du bɛ zaŋ ni bɛ zaŋ kana nir zuɣu, ka a yaa lan wuhi bia shikuru, a ʒir o mi kuna a yiŋa. Ka a bi ʒir o kuna o, ka a shikuru bihi chɛchɛ, ka a shikuru bihi chɛchɛ ka a zaŋ kuna ti zaŋ guri zali. Di nyaaya. Di nyaɣa ma mi wanga. Katari be duu maa ni kpɛm ti kpuɣi o. Katari be duu maa ni kpɛm ti kpuɣi o. Ka yɛtɔɣa doli ya n-chaŋ n-gari chaŋ ya. A bi yɛli n-tim ti kpuɣ o. A ku kpe din ni ka tari ka duu maa ni laa ka n yɛl a maa. Wula? Nyama yi niŋ a ni kuhi o ni wula waya? Gɔŋga a yi yɛri, a yi yɛrimi ka lihiri nin shɛli a ni yɛri ŋɔ maa. A yi yɛli ka lihi nin bo, a ni dan ku bi zɔri vi, ka daa nyɛ ninkurigu ŋɔ maa ka o exam fees yɔbu nya ka shikuru fees ka di yɔbu ka di nya. Ka o baɣisiri shikuru dikpuna n-ginda, ka a bi zɔri vi ka ti kana kpe ŋɔ nti bɔhir o yɛla. Ka bɛ ya ka o ʒiya kahindi o nina, yi ninkura ŋɔ ba. Wanga, shi, shi je man kahindi n nina, man kahindi n nina. Shi je. Naa yɛn bɔha ti ma. N bɔri ni a bahi ma bia yoli, n gba bɔri ni a bahi ma bia yoli, kaman bɛ yaa ni a bi zɔri vi, man ni ka ti yaa shɛm ŋɔ ka a yaa ni man bi zɔri vi. Naa yɛn bɔha ti ma. Shɛji, man yɛli Naawuni zuɣu, Naawuni zuɣu ka tari yi bi nyo, Naawuni ti chɛ ka n labina. Wanga n wum lahibali, a noli wɔɣ ka bini. Ʒe ka ti labina daa duuri waa ka a yoli kuli ni wɔɣa ŋɔ, a yoli kuli ni wɔɣa ka wɔbigu yoli ŋɔ ka a ku zaŋ li niŋ amiliya ka chɛ m-mali li furi ti shikuru bihi. Bɔri niŋ ka n ŋme a maa ka a bi ŋme ma yo. Eh? Ayi amaa yɛlima ka a nya, yɛlima ka a nya, shieje, nyamma paati dee Karachi. A nyamma paati Karachi, man yɛla Naawuni yɛn bɔhi a tima, nyɛ o zaŋ ŋun Naawuni bɔhi ŋun, Naawuni yɛn bɔhi ŋun, shieje, man yɛlima ni Naawuni bɔhi ma, ka n niŋ maa noli ka yi. Ka ka paati ka kana ti nya bɛ, ka paati kana ti nya. Shɛba yi paati daa lan Jɛŋɔ zaa ŋun lan boli ma paati chicha Naawuni yɛn buhi ti ma. Naawuni yɛn buhi ti ma ka Naawuni kɔŋko n-nyɛ paati. Ayi a chɛ ni bɛ bɔhiri a ni chɛ li ka wuhibu, a ni chɛ li mi. Amaa n ni yɛri a maa, man dee ti lahi labina yili ŋɔ, n yi bi chɛ ka bɛ gbaag a, shee je nyɛ man ba bihi. Ʒiya, man yɛri a saha shɛli kam. Alaji, ka di ŋmɛri dukpuni ŋɔ ŋmɛ bubisili baŋ alaji. A nya shee je. Zuɣusi maa noli ka a nya, zuɣusi maa noli ka a nya. N javiri, n javiri, Kpiinfu ŋɔ. n javiri. Shee a nyɛ maa kɔbiri, daa du nyɛ maa kɔbiri. Shee je, ka buɣili n jira maa ka zaa bia maa n bɔri ni a bahi shikuru bihi yoli. A ba alaji, ka ni Shee ku je. koora maa a kula niŋ suɣulo. Ni yiri maa tuma yɛn labina. Shee je n ti ka. M pɔna ma bi niŋ a yɛda, ŋun kam lan boli ma m paai ti chɛ yuɣu naa yɛn buhi ti ma. Shee je ka a zibigi kɔbiri kana kaman Shee Ai, nyini, tumma ka a nya. Shee to a chɛchɛ maa n-falim ma. A chɛchɛ maa n-falim ma. Shee yoli. N lihiri ŋun yɛn kana ti je chɛchɛ. Ai, eh, a chɛchɛ maa n-falim ma. To chɛma n leeri ŋun yɛn kana n leeri ŋun yɛn kana ti deei cheche ŋɔ n falim maa. Shia je zom ka n gari. Karimba yɛli chicha onga, karimba fili chicha onga. Chicha no certificate, obi chaŋ shikuru. Itisam di niŋ nyaɣisim pam a ni kpuɣi napɔŋ kpɛna ŋɔ maa. Maa a maŋmaŋ diri shɛhira ka a baaba zaŋ a mi niŋ a nuu ni shikuru maa ni. To dinzuɣu ni boli a ŋɔ maa ma zuŋɔ lu a lahiri shikuru kani neem bihi n-ku gbaai di n-gbaai daɣiri n-yɛra a ni na nalli ti ma. N tɛha di zuɣu ka m boli a maa. A ku tooi puhi ma tuma ka n zaɣisi, dama m ba zaŋ ma mi na ti A ma laa n-ku nyɛ li. To amaa di dii bi tu ni man gba zaa bi balim ma, a nya bee? Di zuɣu nɛma maa ŋun ʒi varanda a mi a ni kpɛri na a nya din ʒiya bee? To m paɣa maa mi dee o goya a nya bee? To o ni go maa ka n ya dee a kana ti paɣili ti maa nya di ku niŋ viɛnyɛla. Ka chɛ man daa pun yaa class maa ni zaa nya ma. A bi nya a ti ku niŋ binshɛɣu gba n ku tooi fiɛb a, a nya o. A yɛla niŋdi ma nyaɣisim pam. Teacher, ka di shihiri ma laa. Ai, Itisam, wula ka a niŋdi shɛm maa? Ka a chicha nya ma? N chicha nya a lan niŋdi Ka a ba ni zaŋ a na ti niŋ nuu ni maa, a mi la bo zuɣu ka o zaŋ a niŋ Ai, maa? mo yɛn naa wuhi ma. Ka o yɛn niŋ wuhi a maa, n ni gbaag a maa, a mi la ni yɛn wuhi a binshɛɣu. Eh? Ka wula? A bi fa a noli a nya chama. Ma, nyama, a ni a ni be shɛm ŋɔ maa. Eh? Ai, teacher, kai. It is Man some jan nyama. niŋdi A shɛm ni be maa. din niŋda. Ah, teacher, ai. Chicha onga, karamba fini chicha onga, karamba yali chicha onga, karamba fini chicha onga. Chicha no certificate chicha onga, karamba fini chicha onga, karamba yali chicha onga, karamba fini chicha onga. Chicha no certificate. Obi chaŋ shikuru ka na koleji chicha onga, a nyɛ ŋɔ ŋun na mi nyɛ yɛlli ŋɔ. A yɛn bi chaŋ shikuru ka yɛn bo shikuru bihi. A nyɛ ŋɔ bo ka yɛn wuhi ba chicha onga. Ninvuɣ yoli m-balibu kam a be dinni. Karimba yi wula la shikuru bila chicha onga. Ti bihi ŋɔ shikuru ŋɔ di nani bee di ku nani. A yi bi che bi bihi ŋɔ laɣibu a ni ti jifa. A yi bi che bi bihi ŋɔ laɣibu a ni ti di jifa. Chicha onga, chicha onga, karamba fini chicha onga, karamba yɛli chicha onga, karamba fini chicha onga. Chicha no certificate chicha onga, karamba fini chicha onga. Masa. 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 Naa n-leei suhigu. M be do jia. Naawuni zuɣu nyin kaman di dɔɔjiri maa ŋuna. A ma man zabila bo. Bula ka mina ala tɔɣisi. Eh? Naawuni zuɣu din niŋ shɛm maa yaa n daa chaŋla Libya a nyɛ bo so ni chaŋ Libya ka di ti ʒiya ni ti zaŋ gari Italy ti ni chaŋ Italy maa n shee bi bɔri ma Kumasi maa ni yi Kumasi maa ti yɛn kana Ma ni ku dɔni n-gbihimi biɛɣu ti yɛn neei ni ti cham Tochima. Sɔhila n-niŋ o ka n sa ku paana. Di mini daa tom niŋ shɛm maa gba, moto maa a ni kɔhiri ti ma moto biɛɣu n-nyɛ li, di ku go n-saɣindila yiriŋyiriŋ. Oo, moto biɛɣu n-daa yɛli boo? Eh? Ayi. Shee A ti nyɛ maa? Yahani. Ma ŋuni zaŋ suɣili goli suŋ m-be puuni ni kana ka ti nya taba. Pɔi daa o yɛn fali moto maa, shee ŋɔ. Sheeji. Goli din be puuni. Goli, shum. N bɛ do jia ka n kpara n kɔbi sunu maa. N pun na nyini adima adima ni kuwa N ku to a gba pɔm n kpara n kɔbi sunu tima a ku to wɛ bɔm. N kam zaa ku dima amaana Naawuni yɛn bo. A ti nyima. Naawuni yɛn bo ha. Nyini n sabi ni doya n pun na A sabi ku tooi doli ma ni. A ku dima zuwa alisi Naawuni yɛn bo ha tima. N sabi ni doya n pun na doli ti ka nya. Naawuni yɛn bo ha. Dɔji mini o moto jia. Dɔji mini o pumbila sheeji. Class up. Greet. Good morning, sir. Good morning. How are you? We are fine, thank you, sir. Thank you. Gender. Thank you, sir. Di niŋ nyaɣisim pam ti yaa lan kana shikuru maa chinsimam shɛm maa. Zuŋɔ ti yɛn niŋla music and dance. Yaya music and dance. Music and dance. N yɛn gbubi binshɛɣu maa. Di laɣiri yaɣaya. Din ka ti booni music maa. Yaya music. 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 Clap hands for me. To, ŋun ni tooi yɛli music and dance maa di gbunni. Sir. Yes. Niŋ o bua. A kpahi ni biɛla to. Yes, where your music and dance? Sir. Yes. One corner. One corner. Sir. Sit down. Yes. Where your music and dance? Sir, wow wow. Wow wow. Hey. Bo. Wow wow. Congratulations. Music and dance. Music and dance. Wow wow mini binkumda. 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 Okay. Zuŋɔ ti yɛn shooyila baŋsim. Ti yɛn niŋla bo? Bɔri ni wuhiya ka yi baŋ ni waa maa ti ni naari yɛltɔɣa. A gbaai bo? Ŋun ni ŋuni ni tooi wa waa? Okay, clap hands for yourself. Ta! Bɛ ti yɛn ni waa, ti ni nya waa. Bɛ mi ti yɛn ni binkumda, ti ni nya binkumda. Yes sir. Eh? Yes, sir. Michael Jackson san ka o daa bɔhim waa. Yes sir. Nyɛ wala wa shɛli din bondi One corner. Yeah, yeah, one corner. One corner. One corner. One corner. One corner. One corner. Yi mi one corner gbunni silimiinsili ni? Bina zuɣusibu. Yeah, yeah, bina zuɣusibu. Bina zuɣusibu. To, are you ready? Yes. C'était la place émission. L'émission Coco. TV. Welcome, welcome. Welcome, baby boy. Baby one. Baby num nums. The purple shikra baby. The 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 Nyamalana baby. Hey! Yi nya bia ŋɔ yi nya o naa zuɣu soyi mini banim zaa naa zuɣu Siti pai siti pai naa zuɣu na niŋla waya niŋ waya To, ma yaaya maa o bɛ sa zaŋ niŋ moto chani chaŋ Naawuni zuɣu. A zuɣu maa o to fita maa o sabisili na ni yɛla yaa ka di niŋ oya o to Naawuni zuɣu. Masa ka ka wula n ku bala maa. Masa. Masa ti bɔra niŋ ti shɛm ŋɔ maa wula ka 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 chɛ ti zali ka niŋ a nɛma chɛm bi. Ti bɔri ninvuɣ doli. A wula. A mi nya ka yaai din kpe motoki chɛmi. Ka so n-zaŋ yaai kpɛhi motoki maa yaa ku jafiri. M ba baɣa nyɛ n daa ti tari ma n jafiri. A mali tɔɣu doli pam. Bɛ yɛn a wuhi ti gula kuŋɔ ka ti ku kpalim ʒe n-gula ka a ʒi n-gɔri niŋ la wee. Amaa a mi ku lan nya ka n kpe a yɛla n shikuru. Doli nya ti zaa niŋla lala bini maa. Niŋ bimbo. A mi ku lan nya ka n kpe a yɛla n shikuru maa. N jafiri. N la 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 ʒi n-daa ti tari ma. A mi ku lan nya ka n kpe a yɛla shikuru maa. A mi ku lan nya ka n kpe a yɛla shikuru ŋɔ. A ni je kɔbu ka ŋma ʒiri ni a kpɛla shikuru, binshɛɣu ka a yɛn karim a zaa ku bala maa. A di mi kɔbu na so a niŋ ti shɛm ŋɔ. To Naawuni yɛn bɔhi a ti maa, a niŋ a ni binshɛɣu. Ŋun yɛn da ka o da, ŋun ko da ka o chɛ. Zaawun da, zaawun da, zaawun da, dami ka n kuli, dami ka n kuli, dami ka n kuli. Kuɣ viɛla viɛla, ŋun yɛn da ka o da, ŋun ko da ka o chɛ. Yes, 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 alibarika kuɣusi, alibarika kuɣusi, alibarika kuɣusi. Zaawun da, zaawun da, yim yɛna ti da. Kuɣusi maa lan yina, kuɣusi maa lan yina. Ŋun yɛn da ka o da, ŋun ko da ka o chɛ. Alibarika kuɣusi maa lan yina, alibarika kuɣusi maa lan yina. Ŋun yɛn da ka o da, ŋun ko da ka o chɛ. Kuɣ viɛla maa lan yina, alibarika kuɣusi, alibarika kuɣusi, anfaani kuɣusi, kuɣusi maa lan yina. Ŋun yɛn da ka o da, ŋun ko da ka o da. Ŋun yɛn da ka o da, Kuɣusi lana, ŋun ko da ka o chɛ. kuɣusi lana. Labimina yaa. Oi. A bo na? Eh, n boonda mi. Oh, oh. Pass. N ba karachi. Wai, wai, Wa. wai, wai. Suma yaɣi. Ta suuga. To. Wai. Suma di wahala yaɣi di mi daan faani. Oi. To. Wa. Kuɣusi naɣibu ŋɔ. Ava. Oi. Naa kɔhibu. Naa. Naa. Ti be ya o. Eh, gom beni. O kuɣusi ŋɔ ŋɔ Libya polo ka bɛ maani li tahiri na ka n kɔhiri li maa. Dinzuɣu Libo? Libya. Huwa. Eh, ka ŋɔna kuɣusi m-bala. Ka biɛla ka m bo kuɣusi ŋɔ shee yiŋɔ. La? A ku gari kpɛŋ ŋɔ ni di naaya ka a chaŋ kpɛŋ ŋɔ ni di naaya. A nya ŋɔ ka di ku beni sali. Ka a ti di n ti di pihili alaha zuŋɔ dabisili ŋɔ. A ka a la a la a la n-deei. O kuɣusi ŋɔ bee? Kuɣusi ŋɔ bee? O kuɣusi ŋɔ a ku bɔri li zaa nyin bom 30 cedi na. Afa, kuɣ ŋɔ maa ka n bɔha maa kuɣusi ŋɔ Ha? Ya kuɣ bihi ŋɔ maa ya ala n-nyɛ li? Eh, ya zaɣ gaŋ 30 cedi n-nyɛ li. Ala? 30 cedi. Tuhili ni kɔbisinu. N ku zaŋ tuhili ni kɔbisinu n-da kuɣusi ŋɔ. Afa ka yɛm. Binkɔbigu ŋɔ m bi yaa yi Libya polo ka di to baŋ ni loori ka di kpe n kana maa bɛ deei la chi ayi. Shim! Ka ninsal di wahala zaŋ n ʒi o binkarigu ŋɔ ka bɛ ti wahi daaka. Sheeja a. Afa zaŋ suɣilo. Binkɔhiriba m-mali suɣilo hali shɛli a ni mali ŋɔ maa. Ka bɛ bɔh a bini ka a saai kaman yɛn yɛli ka a ʒiya tahira. Di niŋ a ni o suhu ni di liŋ ni a yɛli ma, Ai, di nyɛla a nini zaŋ chaŋ wula? Afɔbo, wula ka a boli maa? Wula ka a boli maa? Yaa di zaŋ a ni o suhu ni di liŋ. Ŋun ni o suhu ni di liŋ. Sheeja, ŋun ni o suhu ni. Afa n-ti a mi ni bɛ booni la a yuma yiŋɔ bɛ o? Eh? Naawuni yɛn bɔha ti ma. Wai ka bɔha. Sheeja n-zaŋ lɛri ka pu suɣili ni ka bɛ wubisi o ŋɔ. A gba zaa. Ŋun gba zaa. Sheeja ŋun gba zaa. Mana ka bɛ shini yiŋɔ ni maa ka yi kpɛri daa paari chinchina maa. Sheeja o lan ni puya ka boli la. Daan dura ka ka n ku ʒiya maa ka n di wahala dalim bini na. Daan dura ka a ti bɔri ni a wuhi ma a yubu. Oi! A gba yaa lan kpee ni yi a zuɣu. N wa yima. Ka naɣila niŋ a la shɛli. Sheeja zuɣu jila ka banchi gbarigu. Naawuni zuɣu ka nya ni n ti lan gariti ka a taɣi zani n bi ti a daŋa sheeji. A noli gbiɣilim ka deei ŋɔ tiŋbuŋ vali sheeji. A yaa ka liɣiri ka goori ma zaa. Sheeji. Masa. A jɛla kuɣusi maa. Masa. Ŋun yɛn. Zaŋ sɔɣi. N mini a ti ku tooi zali. Daabilim ka ti yɛn di. Di zuɣu di bi tu ni ti lan ŋmaligi zabiri, a ni nya o. Ka a yiri puuni, a yiri puuni tahi la yɛltɔɣa, lala kuɣusi ŋɔ niŋ di daanfaani. A ni ŋme ma tapaɣ shɛli, Lala amaa kuɣusi ŋɔ a di mi bi daanfaani zaɣ yaɣiya. n nyɛ ma. A gbaaya boo? Ya kuɣusi ŋɔ di daanfaani yaɣiya. A a ni tooi zaŋ ti a paɣa ka o mondi saɣim. A ni tooi zaŋ, a ni tooi zaŋ zali a duu binshɛɣu yi ti m-be zuɣusaa ka a ku tooi pa, a ni tooi tam di zuɣu m-paai li. Paɣaba, din ka paɣaba ʒini n-diri saɣim, bɛ puluɣa yi bɔri ni di teei viɛnyɛla. Domi paɣa yi ʒini tiŋ maa n-di saɣim, yɛma o puluɣa gurina, amaa a ku ʒini kuɣu ŋɔ zuɣu ŋɔ ayi, a puluɣa yɛn ti yɛn tooi eeh bɛ mo di daanfaani pali shɛli din nyɛla kamani ti kpe kuɣusi ŋɔ kɔhibu ni. Lala bini maa di chaɣi kuɣusi maa dari pam. Ɛhɛn, nyin dee ku nyin dee ku mali paɣa ka bɔri ni a duuni o viɛnyɛla. Ɛɛn, ka bɔri ni a duuni o viɛnyɛla. Nyama, a ko zaŋ kuɣu ŋɔ n-ku zali ŋɔ. Ɛɛn, ka a paɣa maa gbani ŋɔ. O gbani la ka bɛ nyaaŋa n-tɔra. A gba ya bɔ? Masa, Naawuni zuɣu, to a nya a ni kali shɛŋa maa zaa, di bi kpɛma, a ni yɛli shɛli ŋɔ maa, di zuɣu ka n yɛn da kuɣu maa. A yɛn a lan nya li. Ka di a laa zuɣu ka so laa bini maa zuɣu ka a yɛn dali maa. A yɛn a lan nya li. Tuhili ni kɔbisinu. Tuhili ni kɔbisinu, ka a ti a tuhili. N ti ŋun tuhili. N ti a ka yɛm. Chim. Ka kara tuhili ni kɔbisinu pihinu ku naai. Ya n di bi boora laa ka n yɛya maa. Di bi boora man pun o chim. Zaŋ kuɣu ti ma a jɛlim maa. Afa naa zuɣu yi pumpɔŋɔ yi pumpɔŋɔ yi na yiɣisi n pali A bi baŋ mi o. Naa zuɣu na yiɣisi n Mani pali n-nyɛ yiŋɔ shikuru la ni chichɛla. Mani ku kpaŋdi m maŋ yiŋɔ shikuru maa ni ka bɛ yɛri ma. Nyin dee ku kɔhi ti ma. A dee ka n-nyɛ chichɛɣu ŋ-gama. Aman. Mani m-bala, di zuɣu bakɔi din kanna ka a labina ti deei laɣiri bee? Nyama, n jɛli nti kana ka di Naa ka di zuɣu a niŋ mini a labina ni yɛtɔɣa. taai, ni taai. To zaŋ zaŋ na. Ka a yaa ku chɛma bakɔi din kanna ka a labina ti deei li. Naa zuɣu. Di chaŋ ga. Yaa ku pɔbi ma n kanna yi. A lan yuui yaɣi. Nyin dee ku ʒiya n yirina. Ka a bi niŋ ma ka n ti zɔri. Niŋ maa nina. Ŋɔ yɛtɔɣa ka n yɛra maa, lala bini ŋɔ yɛtɔɣa ka n yɛra maa. Goli bala. Ma kuɣibili m-bala. Ka di niŋdi bo? Ma di ʒiindi. Ni bo? Ti ʒiindi di zuɣu n-dira, ka ʒiindi mɔndi saɣim. To bini ŋɔ di daanfaani di ku tooi kali naai, zuŋɔ ka n yɛn wɔhi li. La! Yiɣisim ka wɔhi. Nyama, a nya matirɛsi ŋɔ yaa, ma Honorable daa dali ti ma. To zuŋɔ kuli mali wɔra n-ŋɔ ka ti yɛn niŋ bini ŋɔ. Di naam maa. To gbalima ban di zuɣu a nyɛ yaa a nyɛ yaa gafara yaa Wai wai Anyingo ka yɛn wuba Teacher onga Ninvuɣ yoli m-balibu kam a be dinni Karimba yi wula lari shikuru bila Teacher onga Ti bihi ŋɔ shikuru ŋɔ di nani bee di ku nani A yi bi che bi bihi ŋɔ laɣibu a ni ti jifa A yi bi che bi bihi ŋɔ laɣibu a ni ti di jifa Teacher onga Teacher onga Karimba fini teacher onga Karimba yoli teacher onga Karimba fini teacher onga Teacher no certificate teacher onga Karimba fini Eh, afa alaafee bɔ vuri n-lee yɔri dundɔŋ maa ni? Nyawa zanima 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 ya bɔ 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 n-yɔri vuri dundɔŋ ŋɔ ka a niŋ ka a duɣirila kom maa bɔ bɔ siya yɛtɔɣa m-bala la ilaha illallah afa afa ya bɔ vuri ka bi yɔri dundɔŋ ŋɔ maa ni maa afa Oi! Dama chɛla n bi lan bɔha n niŋ yɛda chɛma di saɣaya n gom nyaɣikiri n dooni ka o duɣirila kom maa. Najat. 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 What is the matter? Wula. Wula. Najat. Najat. Afa. Ba o bɔɣu o viɛnyɛla, ba n bɔɣu ŋɔ. Ka bɛ yɛn ni o yɛli bɔ ka ti sɔŋ na ni o ya paɣa kani. Ŋɔ mi ninkuri mirigimi ni o chɛ ka o kuli gɔhila mani. Kara pumpɔŋ yi bɔrila ŋun yɛn yi su. Yaa yinim bi dee zaŋ o ko. Ina hantu ma biruna in karna fi sara ami. Ina hantu ina kalko sara ami. Fasoli rabbika wanhar. Inna shani'aka huwa lantaru. Araita allazi yukazibu bindini. Fazalika allazi miskin. Fawailun lilmusallina. Ya ayyuha allazina taslima lilmaghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhaykum katasur. Summa kata. Kala sofa ta'lamun. Summa kala sofa ta'lamun. Kala lo ta'lamun. Ama yakimi lantara anna jahimi amma yatisi haluna nuri mazanni alhamdulillahi rabbil alamin. عزيز لك شكرا ورفع الشرك له والفضل يا أيها الذين آمنوا Cheka gbagu! Cheka gbagu! Cheka ko paduya. Zawo kama. Zawo kama. Go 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 go. Bravo. Kya tu. Bravo. Eh, sorry. Ami bani ten go. Eh, bayira. Eh, nkwenya nkanto. Twaruma. Eh, yenu to yi akankan. Ayafa kira man sana no. Eh, twaruma. Eh, Isaima. Eh, oyisi. Na zo mama ye oyisi. Afa yima, oyisi kula. To parnya. Parnya. Gafara ya. Gafara. Ni wula alaafee ka ti nyɛla kan so saɣam la wula bo paɣa maa n kani ŋɔ yimi zaa maa di gbaama dabiɛm pa boli niŋ ka ŋun kumdi duu ŋɔ Chɛni ha n bi mi ni o yaangi maa lurila kom kama niŋ ka kom so ka o yuli yɛri di lugo ka ti dino na ni o ya paɣa yiya ka afa so na kana n ti karim ŋɔ ka di lu ka o yɛli ni o zaŋ o bahi baadu ka di ŋuni yaa ti di na nyɛ bin ʒii ʒini biɛla mi yɛli ni o mini o bɛ duu bee o mini o biɛni tɔri pa taali chaŋ gba ʒini Bin kpɛ gba di tooi biɛni. bi niŋ wula Di di saha. bɔ saha ka o kpɛ duu maa ni O kuli yuun paai 30 minutes. Yi yɛli ni o niŋ wula o lola di Taaya. Taaya chicha Ka pili chicha zipili wanga pɔli. Yoon duu maa yoon le ka o yina bi yuuya yaɣa yoon le ka o yina Pa shee o ti yina din taɣi. Ka ma bi foya bi fo maa ti mi bi niŋdi shɛli ka ti mi din paai o duu maa ni yoon yo ka o yina Ba chaɣa tira ku biɛla. Yoo ka o yina wo bi yiɣisi ti chaŋ ti boli ma mi afa bihi bɛ yo ti boli ba ka bi kana ti karim ni o. Yaa maa sara jimli yaa maa sara jimli. Boko niŋ ma. Zaŋ zaŋ o yina nyɛma zaŋ o tima na yaa di chɛli ka o ti kam bi paai o o zaŋ o zaŋ o yina zaŋ o zali zaŋ zali zaŋ zali yini dilan dim o Zaŋ o zali. zaŋ o zali zaŋ o zali Yini gbaami gbaami zoro kara nyɛ nyini kpɛna ti pilichi ni o ka o yiɣisi maa O yiɣisiya. o yiɣisiya An zo o yiɣisi. o yiɣisi maa bɔ ka a niŋdi maa. Ka buu ka a niŋdi o maa. Abba. Abba la wa n bi nyɛ n bi nyɛla a po a po ka ka buu ka a niŋdi maa. Ka n bi niŋ o binshaɣu. Niŋ ma buu chairman bee. Ka n yiɣisimi ka sarigi lu o zuɣu ka vani n yiɣisi ka di guuna ti gbaai ma. Ka maa n daa jinjam sɔra. Yi niŋ buu hali n ti niŋdi barinima bua bee pala. Ka bari. To bi shina a ni ti niŋ buŋa. Ti shina a ni ti niŋ buŋ yiŋɔ a gbaai bee o. A ni lee kana ti yɛn naan yɛn karim buu ŋɔ ka o yiɣisi o maa. A karim a fa shili dibata. Man noli kpimi. Fuma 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 ka pa to kuwa. A fa shili jɛma de a fa a a a fa shili dibala. Karim dura ala ka chaŋ ka ti karim di yiɣisiri de de yin ya yin ya. Eh? Di ti niŋ lam. Yini a bi yɛli ti ni de karim ka a chaŋ n yiɣisiri yin yahi ka yɛn ni shikuru ka a chaŋ n yabi chicha ka bi zaŋ a na ka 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 shikuru wuhibu ka di ti nyaŋa. N mila di zaa. A mila din zaa o di zaa ka a tumda Karima maa zaa. Karima maa zaa ka a tumda ka lahi niŋdi buu pahira bee ka laa a niŋda zuŋɔ dabisi ŋɔ nyɛma babu de bom dɔɣi din sa bom dɔɣi na bom dɔɣi na bom a bom faagi ee o chaŋya bee o nyɛma nini bɔ ka a zaŋ maa na a nyɛ n zuŋɔ yaa o ku n zaŋ bia so deei ti niŋ laawo maa o dolo yuui ko a tuma n bala n zaŋ kpɛ dee ŋun daa di kpɛ shishaɣu la ni ka a kpɛ liri o la n daa dan bela yili ŋɔ laa dabisili maa dali niŋdi bɔɣu n daa bi niŋa bɛ ka laa to a tumsa n bala ka a bɛ yili ŋɔ ni a tumdi ti mi ku deeli a tum zaŋ tariga a wuya bɛ o a nina muhi ka dee naanzu bua zaŋ o yina zaŋ o yina Koi! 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 Ala yisi de ala yisi yi ya Koi! Ya yi ala yisi ala yisi Yisima yisima Teacher onga, karamba fini teacher onga, karamba yali teacher onga, karamba fini teacher onga, teacher no certificate teacher onga, karamba fini teacher onga, karamba yali teacher onga, karamba fini teacher onga, teacher no certificate. Obi chashi kuruka na college teacher onga, anye ngongu na minye yelngo. Ayambe chashi kuruka ye umbusu kurubi. Anyi ŋɔ bo ka yɛn wuba Teacher onga Ninvuɣ yoli m-balibu kam a be dinni Karimba yi wula lari shikuru bila Teacher onga Ti bihi ŋɔ shikuru ŋɔ di nani bee di ku nani A yi bi che bi bihi ŋɔ labu a ni ti jifa A yi bi che bi bihi ŋɔ labu a ni ti di jifa Teacher onga Teacher onga Karamba fini teacher onga Karamba yali teacher onga Karamba fini teacher onga Teacher no certificate teacher onga Karamba fini teacher onga Karamba yali teacher onga Karamba fini teacher onga Teacher no certificate Mbasanzim Barmani yula tulir tikuma Amala barango nyelare Kaboka la bora Amala barala nye arziki Mbasanzim Amin mpa atika Izayila bara malbuna Kadiche wula kizabri shishezu Teacher onga Karamba fini teacher onga Karamba yali teacher onga Karamba fini teacher onga Teacher no certificate teacher onga Karamba fini teacher onga Karamba yali teacher onga Karamba fini teacher onga Teacher no certificate Biba perkala yobu Anawa. Na. Na. Ma je solo nyam ka te boro. Mani. Alaafee. Alaafee. Galim balibu kam a be dinni Karimba yi wula lari shikuru bila Teacher onga Ti bihi ŋɔ shikuru ŋɔ di nani bee di ku nani A yi bi che bi bihi ŋɔ labu a ni ti jifa. Ka tuhi shikuru bihi so soli ka o ti a laɣiri a mi a tooi teei. Yɛma n-daa bala. Alaafee a yɛri ma ni n dama yi zaŋ ma ti shɛli kpɛma a ni bɔhi ma maa a yɛliya ka a yi yɛli a yɛn baŋ a yɛri ma binshɛɣu din muɣisi. A bi dɔɣiri o nɛma. Kamani. Ma, a ni tooi tɛhi pam ka baŋ ni a bia n-nyɛ ma. Ma. Ka ya ka m ba be. Bɛ Bɛ chɛ a taali. Bɔrimi yaya ka m ba be. Ni boli m-be ɔŋga so maa, ŋuni n-nyɛ a ba, amaa m bi mi o ni be shɛli polo. Ni kana yiŋ, Ibrahim ni o bela yiŋ o bi kuni shikuru, amaa m bi mi o ni be shɛli polo. Ma, chicha ɔŋga n-nyɛ m ba? Ka tari chicha ɔŋga. Ma, chichonga tim ma tuuni. Chichonga, o tim ma tuuni m ma. Chichonga, o tum ma tuma. Ma, chichonga dima amaana. Amaana yi nyɛ zaɣ yini, chichonga dima. Chichonga ŋun deei deei luɣili kam, vali ni ka o yi be, ka ya polo ka o yi be, kaman deei n-nyɛ chichonga. N nyɛla ŋun ni tahi o luɣili kam. Teacher onga, karamba fini teacher onga, karamba yali teacher onga, karamba fini teacher onga, teacher no certificate teacher onga, karamba fini teacher onga, karamba yali teacher onga, karamba fini teacher onga, teacher no certificate. Obi chaŋ shikuru ka na college teacher onga, a nyɛ ŋɔ ŋun na mi nyɛ yɛlli ŋɔ. A yɛn bi chaŋ shikuru ka yɛn wuhi shikuru bihi. A nyɛ ŋɔ bo ka yɛn wuhi ba teacher